daamid ja nüüd poistelikud, teie kõrvedesse ja silmedesse on jõudnud teine tase, see on level ühe iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Allan. Tšau. Ja Ragnar. Tšau. 400 saada oli vajalik, ma näen. Ja. Yeah. Te kuulete vaatate saadet numbriga 401, 400 saada oli tõesti vajalik, jah? Mõtle, täna on, podcast ilmumise päeval on alles 15. detsember, aga juba on selline tunne, nagu läks jõulud, sest Ragnar on teist nädalat järjest saates koha peal. Viimalt vist käisin septembris, kui ma eksin. Eks siis 400. saates on Ragnari röst jätkub, jah? Jah, jah. Iga saate on Ragnari röst, kui Ragnar kohal on. siis järgmine kord kohtume jälle 500. saates. Põhimõtteliselt. No aga siis eegi. Ega ajad on raske, et peab olema rahul sellega, mis sul antakse. Täpselt. Aga ma tassin 400. saate kohta nii palju öelda, et kui ma seda kokku lõikasin, siis ma muhelesin päris palju. Et minu mõnes sai mee väga lahed asja kakku. Mm-hmm. Hästi tuus oli küll, jah. Väga kvaliteetne nägi välja nagu päris saade. Jah, oleks inimesed ka. Numbrid ütlevad ka. Ei, tegelikult kõik oli väga lahe. Kõik oli väga lahe. Aitäh kõigile, kes kohale tulid, kes kohale ei tulnud. Nägid seda saadet internetist. Aitäh kõigile, kes internetist vaatasid. Ja aitäh üldse, et tulemas vaata. Tšukki jõulumeele olnud teiega nagu. Hau! Veel kinke kommentaaride näol. Näiteks episood 399 jäete ka üks kommentaar, mida me eelmine nädal ilmselgelt ette ei lugenud. Aga õnneks on täna põhjust küll. Smells Like Racing kirjutas. PC peal on alati olnud juba palju paremaid automänge, kui seda on Gran Turismo. Enne Gran Turismot eksisteerisid juba sellised seeriad nagu Need for Speed, Test Drive, Sega Rally ja Screamer. Lisaks veel Destruction Derby ja Carmageddon, kus autod läksid ka lümmi. Nüüd on PC peal veel rohkem ilusaid alternatiive, seega ei tea, kes igatseks Gran Turismot PC peale. See loetelust tõi välja väga arkaadid. Mm-hmm. Ja Gran Turismo ju proovib olla sõike Simcade siis. Simcade. On selles Andri nimetus, jah. Enam vähem, jah. Mm-hmm. See on siis nagu arcade ja simmise koja. Jah, põhimõtteliselt on, et sa saad teda mängida kui simulaatorit, aga samas on võimalik seda mängida kui arcade. Mm-hmm. Eks siis ta nagu põhimõtteliselt proovibki ennast positsioneerida nii-öelda nagu väga selliste arcade mängude ja väga siis hardcore simulaatorite vahele. Aga mis see päris sim meil oli siis? Oligi see Project Cars äkki või? Seto Corsa kisub sinna poole ja siis see R-faktor ja siuksed asjad, mis nagu lähevadki sellisteks kuumaksupõhisteks autopedede mängudeks. Mm-hmm. Leidsin vastulause ka Mikki poolt. Sega on kiirelt vahele enne kui edasi kuulun. Erinevalt ACC-st on Gran Turismo puldi mäng ja seega võib see PC peal vägagi menukas olla. Kusjuures ma ei ole Assetto Corsat kunagi puldi ega ka klaviatuuriga proovinud, aga kui ta nii ütleb, mm-hmm. Gran Turismo trooli ja puldiga mõlemal väga, väga okei mängida. No näed siis. See on ju ainult positiivne. Aga eks näis, mis tegelikult päriselt saab? Aga igal juhul ma väga tahaks näha, et see mäng jõuaks arvuti peale ja ma tahan, et sellest ei saaks järgmine Little Big Planet arvuti peale. Vaata, Steam Charts. Kas me lõpuks leiame mingid suuremaid numbrid? Vaata, see oli Sackboy. Oi, mitte Backboy, oi. Nii, otsib. Otsib nii palju, et leia midagi, jah? No ega siin ei ole jah, midagi paremaks läinud tõesti. Mis need numbrid siis näitavad? Currently 75, 24 tunni oma on 148. Steam Charts ütleb, et 592. No see jääb sinna 600 kanti, et see eks mm-hmm. siis võitsi niimoodi kõigub vastavalt sellele lehele. Ja no, mis teha? Vajeldamatult üks kõige halvem PlayStationi mäng arvuti peale. Numbrite järgi kindlasti, jah. Mm. Aga ega ta midagi väga siukest imelist ole, et keegi peaks nüüd kohe hakkama tormama selle peale. Ma arvan, et oleks ideaalne võib-olla Steam teki peal.
Yeah, why not? Selle Sackboyga on ju see teema, et nad võtsid sellest mängust ära selle, mis Little Big Planetis tegi Little Big Planet, eks siis kõik need mängijate endi poolt tehtud levelid ja nad kantsid selle siis üle Dreamsi. Dreams võiks arvuti peale tulla. Ja. See oleks tuus. Võiks küll, ma meeldan, et seda oleks lihtsam nagu kasutada siis. Jah, sest tegelikult nagu nii palju kui ma neid custom levelid sa proovinud oled, siis olen siis müts maha nende inimeste enesoferduslike tulemustes. Kes suudavad hakkama saada sellega, see on ikka rets ja. Täpselt. Liigume edasi Discordi. Frozy kirjutas, üks diskursus, mis aegajaltel teemaks on tulnud, on see, et kui head meelelahutust mängust saab, võrdub mänguhind jagatud mängu pikkus tundides. Pakuks teissuguse valemi. Mängu metakritiku skoor jagatud mängu pikkus tundis, ehk siis kui kvaliteet iga mängu tund on. Ma lugesin seda kommentaari ja mõtlesin selle peale ja ma ei saanud sellest loogikast aru, aga kui sa nüüd selle mulle ette loed, siis see nagu tundub selles mõttes loogilisem, aga sa ei saa seda selles kontekst niimoodi võtta, kuna mängu see kvaliteetsus on ju nagu ta ei ole sirgjooneline kogu aeg. Mm-hmm. Et noh, mõnel mängul on intro kehv, mõni hakkab alles 10. tunnil tööle ja nii, et selles mõttes, et nagu, ja, ei. Ega siin ei olegi lihtsalt valemit. Plussega metaskoor ei ole ju nagu otsast lõpuni iga mängu puhul usaldusväärne ka, et see automaatselt ju pöörab tegelikult mängu kvaliteedi võibolla alla või liiga kõrgeks. Peaks kasutama user score metakriitikus. Siis on eriti aus. aga mulle ikkagi meeldib see mängu pikkus jagatud hinnaga valem. Mm-hmm. Ehk siis kui sa võtad Vampire Survivals, mis maksab mingi 5 eurot ainu, ja siis su põhimõtteliselt üks mängu kogemus on 30 minutit ja sa juba saad aru, miks eestlased enam kinos ei käi. Seda kodus mängid Vampire Survivalsit. Minu arust see valem, igasugune valem töötab siis, kui see nagu lihtsalt teeb sinu tuju heaks, see on vaata nagu horoskoobiga, et sa loed hommikul lehest horoskoopi ja vaata, et ah, täna on sit päev, aga õnneks ma ei usu horoskoopi. Aga siis kui on hea, siis mõtled, et oh, täna tasub positiivne püsida. Minu mõnest ainus õiglast mängude hindamisväärtus on level 1 aasta mängu tiitel. Nice. See on see kõik. Muu pole oluline. Ja kõige küll. Liigume siis episood 400 juurde ka. Fox kirjutas Discordis. Siim küsis live salvestusele, et milline mäng on kõige suurema pettumuse valmistanud. Mõtlesin, et võiks arutada ka seda, et mis mängud on olnud sellised, et oled päris kindel, et see mäng pole sinu jaoks ja ei paku huvi, aga oled ikka lõpuks proovinud ja positiivselt üllatunud. Niiga kui teie mõtlete, toon mina selle klassikalise näite Doom 2016, kus ma vaatasin treilerid, mõtlesin, et mis rämp see veel on. Vaatasin seda, kuidas Lämmeli kontoris striimiti seda, mõtlesin, mis rämp see on. Ja siis võtsin igaks üks plaadi kaasa ja siis mängisin ja üks parimaid asju üldse. Ma ei oskagi kohe selle peale mitte midagi öelda. See treiler nägi väga fantastiline välja. No jah, no eks ilu on vaataja silmades ja mängu kvaliteet. Mõtled, minu on vist... Nii, sorry. Minu lihtsalt on Elden Ring. Dark Soulsi mängima ei ole üldse põhimõtteliselt mänginud ja ma olen alati peksa saanud seal. Me pole osanud neid mängida ja ma olen alati loobud nendest. Ja Elden Ring on nagu esimene kord, kui ma reasin, et ma ei tea, miks ma teda ossin nüüd see siia, kui ma olin peendunud, et ma mängin teda ka umbes mingi 3 tundi failin paar korda, panen kinni ja unustan ära umbes nagu Dark Souls 2 ja 3 Steami kuskil sügavustesse. Mm-hmm. Aga Elden Ring selle koha pealt oli jah pigem positiivne üllatus. Viimases ajast vähemalt see üks mäng on nagu meeles niimoodi. Mm. See, aga mul enda loeks lähiaast ka pigem nagu see tuua, et olgu kev ma teda läbi ei teinud, siis 30 tundi on mul sinna alla pandud. Tavaliselt ma Dark Soulsi stiilis mängudega nii kaua ei viitsi kembeleda. Kohe perra. Minul vist oli tegelikult viimase ajal sellised mänge, just see sama, mida ma täna juba korra maininud, olen Vampire Survivors. See oli see, kus ma nagu ei saanud aru,
et asuva ma proovin ja siis näitasin oma elukaaslasele, ta ei saanud aru, mussin selle talle, proovis. Ja sinne see läks vaata. Oi, ohtlik värk, ohtlikud mängud. Ära tutvustu oma sõpradele narkotikume. Ja. Kapi mängur kirjutas, väga tore juubel oli, kift miljöö ja chillid külalised. Häälnäitlemise segment oli väga fun ja üllatavalt andekad esitajad, see on küll huvitav kompliment. Kahe kukke lugu oli samuti S-tier. Sõbralik Shade jääkiri suunas oli ka igati kohane. 800 vast juba siis laulukal, edu jaksu ja jätkake samas vaimus. Jääkiri suunas Shade. Jaa, Andreas jääkiri suunas. Ma ütlesin, et on rohkem saateid, mis on üle 100. Aga jah, aitäh. Tore oli kiitus kuulda ikka alati. Kes keegi ütles, et hääl näitamine oli cringe, pidi osa kinni panema. Kus see kommentaar? See oli kuskil Discordis. Okei. Okay. See oli võibolla sellised nagu sõbralikud öelda cringe, mitte halvas mõttes. Ei, seal ta ütles konkreetselt, et ta keris esimesed 40 minutit edasi sellepärast, et 20. minutist 40. minutiline ja hääl näitamine cringe. No mõne asja jaoks peab nagu kohal olema, nägema seda laivis oma silmadega, et ja olla selle miljöö keskel, et ta töötaks. Mõne asja jaoks peab intelligentne olema. Jeesus Kristus. Korralikus. See oli esimene ja viimane kord, kui ta selle kommentaari jätab saate alla. Rallik 007 kirjutas, teine tase 400 saate oli väga lahe, järgmine võiks olla teine tase jõulu eri või aastalõpu eri? Mõlemad tulevad. Kas neil jõulu eri? Kommentaari tal oli ju veel üks. Oli või? Ootama, kuski nagu jäi silma sellise jutlustaja X-i kommentaari. Ei, jutlustaja X oli ka üks. Istelt seal kommentaari tal läheb viimasel ajal sükseks mõlaks, et... Ei pane tähelgi kogu aeg. Ei tule jõulu eri, aga tuleb kaks aastavahetus eri. Mm-hmm. Kunagi ootab kohal on jutlust eiks ja ma ka ette. Kunagi oli ju see case, et meil oligi aasta lõpus podcastis kaks eri saatet. Üks oli jõuluviktoriin, mida Silver tegi. Ja siis teine on see klassikale auhindu tegamine. Huvita, millega Silver tegeleb? No viimane info oli see, et ma pisin ta perekonna nime igalt poolt ära kustutama. Vana hea. See seostus mingi Interpoli tagaussimist teatega või millega täpsemalt? Ei, lihtsalt tahtis, et ei oleks Google'is täitav tema seos level 1-ga. Mina ei tea. Võibolla Ragnar ütles kuskil midagi halvasti ja siis ei tahtnud, et oleks paraleele sellega. Aha, Silveri suhtes halvasti või? Ei, mitte Silveri suhtes, lihtsalt midagi sukast. Controversialit. Controversial. Ütles midagi halva. Aga ajad oli teised. Nii. Kugeda on ka Silver, et päris huvitavad sisule juhtema kohta. Lihtsalt Silver. Ilma perekond nimelt. Ma kohta leiab. Eks vaadak ise, eks ta on. Juba on tahtnud, et nimed kuskid teemaldada, siis ei ole mõte, et mul seda kas... See, väga sussilt. Igatahes jutluste eks kirjutas. What the hell, kui hea laiv oli. Ilmselgelt seadsite nüüd puhata ja mängida kõrge laiti ette nende laiviks. Kemoturniir peaks uuesti üheks teise taseme oluliseks osaks saama. Q2 jooksul võiks ikka korra toimuda. Või siis 500 saate laivis. Igatahes kiitustega kitse ei saa olla ja kiitan taevani. Aitäh! Väga tore, et meeldis. Nii. Ja siia lõppu veel üks e-mail. Mida samuti üle pikka kui aja saab öelda. Kissan kui pikk on. Tanel kirjutas. Leppä. Jaa. No joo, kuitid pole ammu ühtegi kommentaari jätnud, mis seal ikka parandan selle vea. Vaatasin selle live saate tagant järgi ära ning saadan oma suured õnnitlused tagant järgi 400 saate puhul. Saade ise oli väga hea, eriti see hääl näitamise osa kiitus Rainerile ja Stenile. Mida fucki? Naeru ja nalja sai. Minul endal isiklikult hakkas Ragnarist kahju. Mitte, et mingi fänn oleksin, just siis, kui röstima hakati teda, see oli rohkem nagu mõnitamine selline. Jama võiks ikka kooliaegses aegadesse jääda, lapsik ning lavane. Loodame, et Ragnar väga ei solvunud ning võttis seda nalja kui musta huumorina ning loodame, et käib ikka saate edasi nii tihti kui saab.
Nii, aga kaks tähtsat küsimust ka teile. Esiteks, mida head musta reedel ossite? Mõtlen siis videomänge. Näiteks ise ossin päris mitu mängu, kuid nendes kõige tähtsamad Marvel Spider-Man Remastered, Marvel Spider-Man Miles Morales, Red Dead Redemption 2 ja Mass Effect Legendary Edition Steam'i. Ning kaks, mida arvate Cyberpunk 2077 expansionist, uus trailer tuli välja, minu jaoks tuli ikka väga suure üllatusena, et Idris Elba on kaht nüüd sinna sisse tõmmatud. Kas nüüd tõesti hakkamegi videomängudes aina rohkem ja rohkem suure kaliibriga kuulsaid näitlejaid nägema? Igades ootan seda expansionit väga suure huviga, igades pikk jut, sit jut, soovin teile kõike paremat ning edu 500 saates saavutamisel. Ma küsiks selle peale, et Ragnar, kas sa siis solvusid või? Ei, mul oli sügavalt pokku. Wow. Oleks pidanud karvimalt ütlema ühe sõnaga. Sest see kõik enam-vähem vastas tõele, et see oli olnud otseselt ju valet selles mõttes. See ongi röstimise nagu mõte, kuigi enne sõltu, kui sa teed mingi räige komöödia stiilis röstimist umbes nagu tehakse suurtele staaridele, kus meelega topetakse valet sisse. Aga noh, nagu see Bruce Willise röstimine või Donald Trumpi röstimine, The Comedy Central on siin teinud vahepeal. Et aga antud juhul see röstimine põhines faktidel. Ma ei tunnud ennast nii puudutatuna nagu Tanel. Tanel jah kirjeldas, et, et see võis olla labane ja kooliaeg. Ei olnud, see oli... jah, et ma olengi hilinenud ja olengi vähe käinud saates ja see kõik vastub... ja ma olengi need asju väinud, et see vastub selle mõttes tööle. Eks siis ka see vastab tõele, et Stenni kanalas oli rohkem muud. Siirat loodan, et see on tõsi, sest sellepärast, et siis saab minna kuskile teadus saatesse ja teinida raha. Kui see vastab tõele. Kahest kukest saab mune. Ja selles mõttes, et kukkedel on ka ju kaks munantikotti. Või neil ei ole üldse mune või? Esse tõvel. Kas me peame hakkama lakkama nüüd mune? Kukeldama siis. Rooster balls või? Jah. Easter balls. Miks sa seda eesti keeles ei googelda? Kukegenitaalid. Kukegenitaalid. See on hea pealkiri episoodile. Aga munandid ei ole ju genitaalid. Rooster balls. Aga munandid on kehas sees. Jah. Need selles mõttes, et 2x2 on suurem kui lihtsalt 2. Jah, võt. Teaduslikult tõestatud. Kukkel on munad. Kukkel on peenis ka, aga see ei ole nagu peenis otsaselt. Okei. Eba, see artikli peale, et rooster naughty bits explained. Naughty bits. Pilt pandud, võin teile selle pilti jagada kuskile. No siin kohal võib öelda, et me oleme põhikooli või keskkooli tagasi jõudnud. Jah. Jõudsimegi sinna. Ma ei mäleta, et bioloogitunnis üks. Kooli aegides. Mida te mustal reedel ossite, kui ossite? No kui me mäleta. Mina ka mitte. Ma teadlikult ei vaadanud neid sooduspakkumisi. No võt siis. Ma korraks käisin arvutitarga lehelt asjadest üle, aga siis kuna mul oli enne infot, mida head sinna ei tule, siis nagu pohku jõud. Mina vaatasin niimoodi, et kas need Ramps mängud ala Gotham Knights on piisavalt okei hinnaga, aga siis ma jõudsin järjelsele, et ei ole. See raudselt on nagu nii valsti Game Pass iga. No või no üldse soodub, kas seda juba niigina praegu jagatakse igal mingil soodusmöögil pari juurde kodavamalt. Kas minule tundub, et see musta reede nagu tähendus videomängude nagu turul on ühe nagu väiksemaks muutunud, sellepärast, et meil on kogu aeg erinevate sündmuste pärast on mingisugused allahindlused, et see üks lisa allahindlus musta reede näol nagu ei muuda mitte midagi enam. See ei võida enam sellest, et sa ostab midagi musta reedel, sest sa võid iga kord just kõik, mis päeval põhimõtteliselt osta kuu lõpus sama hinnab endal odava mängu. Ma olen... See, et jõulu müükide ajal on mängud veel odavamad. Musta reeda. See on mis ka nagu vahe selles, et kas me räägime digitaalsetest mängudest või me räägime füüsilistest mängudest. Eks siis nagu arvuti kasutajana see füüsilised mänge ju saagi osta nagu kuskilt. Eks siis seal selles mõttes, et Steam oma soodusmüükidega on küll puhta töö teinud. Et sa tegelikult ei näe isegi vajadusse Black Friday järgi. Aga füüsiliste mängude puhul võib olla midagi kuskilt tekib, aga selles mõttes ikkagi tegelikuses Eestis, ka nagu siin regioonis tegelikuses on see Black Friday mänguritte jaoks kuidagi vähem väärtuslik, sest et
me lihtsalt oleme igasuguse tarneahela lõpus ja siis siia veel kuskilt nagu mingid paar euri kuskilt hinnaalandus saada nagu suht mõtetu. Ma ei tea, pole vist tükk aega füüsilise mänge nagu väga huviga jälginud ka. Aga mida ma tahtsin öelda, ma olen vaatanud viimasel ajal PlayStation Store'i ja seal on ka kogu aeg mingid soodukad. Seal on mingi year-end sale ja siis oli see Halloween sale ja sügismüük ja talvemüük ja jõulumüük ja The Game Awardsi müük ja siis The Game Awardsil oli veel eraldi see The Game Awards Demo Festival, midagi siukest, siis klikkasin lingile neli demo. Siis anime kuu ka ja... Ja. Garbage Game Month. Siis prügi päeva peaks tagasi tooma. Kaklusmaigu kuu ja... Prügi päeva peaks tagasi tooma. Jah. Peaks. See on hea küsimus. Iga tahes, need olid kommentaarid sel nädalal ja eelmisel nädalal. Ja see oli teine küsimus ka või on ta? Cyberpunki expansion. Nägi tuus välja, see treilu. Jah. Mina olen ka sel aastal natukene rohkem Cyberpunki mänginud, kui ma eeldasin. Baasmängus tegin mingeid järele jäänud juppe, mis on sellised suvalised kõrvalasjad, mitte nagu päris missioonid, aga lihtsalt mine tappa see tüüp ära ja siuksed asjad. Aga selle küsimus jätku küsimus, siis mina küll näen, et järjest enam suure kaliibriga näitle, et kaasatakse mängutööstusest. Minu see on ammu juba tegelikult, jah. Jah, et ta võibolla nüüd hakkab nagu järjest enam pilti tulema, aga siuksed üksikud juhtumid on ju kogu aeg olnud. Või noh, mitte kogu aeg, pigem siuksed viimased, ma ei tea, 7-8 aastat. No isegi rohkem. Kõle, sul kunagised esimese Black Opsi mingi zombi DLC-id, kus olid kuulsused. Tõsi, jah. See Sarah Michelle Keller ja kõik üle jäänud. Aga ma arvan... Danny Trejo on nagu põhimõtteliselt igas videomängus juba. Ma arvan, et see on nagu selles mõttes ka näitlejatele põnev formaat ja meedium ja selles mõttes, et enda nagu siuke kuidagi ajalukku talletamine läbi siis selle füüsilise meediumi või selle võrit nagu... Sest jumal eest filmides mitte miski ei talletu. No jaa, aga siuke mingi kolme mõõtmelises. Kuidagi, ma ei tea, see on minu mõelest on see lahe ja ma usun, et näitlejad teevad see sellepärast, et see lihtsalt on põnev. Rääkides näitlejatest, siis põhimõtteliselt sujuvalt liigume peaaegu mängitud mängude juurde, aga mäng, mida ma tahan mängida, mingil veidral põhjusel, mida ma ei ole mänginud, on The Callisto Protocol, mis on see Dead Space'i tegijad, endise ühe Dead Space'i tegija uus õudusmäng, mis on põhimõtteliselt nagu Dead Space, aga mitte, aga tegelikult veits on. Ja siis seal peaosas on Josh Duhamel ja mingid muud tüübid. Ta mängis kunagi, mis oli, Las Vegas oli selline seriaal vist. Jaa, Las Vegas. Ja hästi palju mõtetuid komöödeid ja mingid mõõke. Jaa, Black Eyed Peas'i Fergie mees oli vist kunagi. Ma olen nimed juba nii halb mõelda, et ma nägu näen, see võibolla saan aru. Transformeris mängis sõdurit. Transformeris ka, jah. Jep. Aga see mäng ise pidi vist suhteliselt kehv olema, või? Siuke keskpärane ja siuke... See ta nagu ikka teanud. No võt, see tüüb. Mina, jah, kus see oli see, kuulusin ühte podcast, kus öeldi, et mängis, võtses, kuredi ei ole tuttav nägu ja siis pärast luges neid tiitrid. Aaaa, selle pärast. See on see nägu, jah. Aga kas mäng ise on halb või on see, kuidas ta jookseb halb? Natukene mõlemat. Ma saan aru, et see PC peal oli alguses ilmudes väga katki, Xboxi peal natuke vähem katki ja siis PlayStationi peal igati okei, sellepärast, et väidetavalt töötas selle mängukallal umbes 150 PlayStationi töötajat. Ja siis sul on see to-do list enne kui mäng ilmub ja siis nagu sujuvalt tõstetakse, sul on see XX-i tabel, siis panun mulle tähestiku järjekorda, siis hakkad sealt, kus põht tähte nees. Või S, Sony. Nojah. No ma ei tea, mulle jäi kuidagi Kotaku arvustus silma, mille pärast ma kaanun selle kunagi ostmis, kindlasti mitte praegu, sest muid asju on ka mängida. Aga oli pealkiri, et see mäng on rohkem nagu Death Stranding kui Dead Space. See nagu Flow Gym on kõige ambitsioonikam mäng, mis ta on see aasta mänginud. Kõlab nagu red flag kohe. Tunnen automaatselt huvi nüüd selle mängu vastu. Enne ma aastat oli
No, miks sa peaksid seda mängima, kui Dead Space on tulemus, nii-öelda see remake? Mm-hmm. Mängin Dead Space siis juba, kuigi see on see OG vend ja kes näeb välja nagu mingi endine sõdur, võibolla ongi endine sõdur, ma ei tea. Aga ja mingid videoid ma jälgisin ka tema kanal või kuskil, kus ta rääkis väga nagu suures südame ja põhjalikumisega, kuidas horrori loomine käib mängudes. Et, suured lootused olid küll selles suhtes, et nüüd on kuidagi kurb näha, et see on kõik nii ära vajunud. No jah, mis teha? Minu huvi seistab selles, et see ongi nagu sellise kesise vastuvõtu osaliseks saanud. Ma jõudsin järeldusele, et mulle meeldivad sitad mängud. Või noh, just suksed keskpärased. Mm. Haiglane huvi ühesõnaga. Aga räägime mängudest, mida me reaalselt ka mänginud oleme. Alustame Ragnarist. Okei, okay. Võtan siis kohe, et Plague Tale järje näiteks, sest seda on mänginud ka Sten. Kaugel sa oled muidu? Suht alguses. Okei, okay. Esimest oled mänginud ikka? Natukene. Ma mängisin esimest kunagi Xboxi peal siis, kui see oli mingi tasuta demo, mingi esimene, see mingi proloog oli vist mängitav. Ja teise puhul ma olen ka täpselt selle proloogi läbi teinud. Okei. No ja aga siin sellist meenutuse kohta väga selles mängus ei ole umbes nagu God of Ragnarokis on kohe see üsna kehvasti tehtud minu arust see recap nii-öelda. Siin seda nagu ei ole, aga noh, eks ta tegelikult aitab. Ta ei ole nagu nii keeruline võibolla et olla seotud. Igatahes, anna teada, kuidas su endale tundub, kas on väga segane või mitte. Aga minu jaoks läks see kindlasti selle aasta üks lemmik mänge, kui ma sain ta nüüd läbi, ma ei mäleta täpselt millal viimane achievement oli kuskil novembri lõpus. Jah. Ja mul oli nii kurb, et ta ei saanud ühtegi auhinda Game Awardsil, kuigi ta iga pool kandideeris parim häälnäitle ja ma ei tea, parim muusika, parim mäng ja mitte midagi lihtsalt. Aga see... Kas see oli, päriselt oli parim hääl näitle ka või? Minest jääs see Amicia ja kandideeris ka. Et ta läheb ainult ägedamaks see roll temal. Sama näite peaks olema kõige selle esimeses. Mm. Ja mul ei pettunud ka selle pärast, et nagu Ragnarök või noh, see God of War'i uus seeria juba sai tegelikult oma Recharge juba sai oma auhinna kätte eelmise mängu ees. See mäng sai kõik samad auhinnad kätte juba, mis ta uuesti sai. Et Plague Tale on, ma ei tea, millas inimest on parem mäng kui God of War Ragnarok esimesed, mis ta on 15 tundi. Sest ma olen ausatades pettunud esimeses 15 tundis, mis puhub God of War Ragnarok ja juba see on maha mul aastamängu tiitlist. Ja need mängi tegelikult ühendab üks väga, väga oluline asi. Mõlemad on suuremaks läinud. Reigelt suuremaks. Plague Tale Innocence, mis tuli 2019, mängisin vist 11 tunniga läbi. Siis Plague Tale Requiem mängisin 23 tunniga läbi. Ja neil on mõlemal nii Ragnarökil kui ka sellel mängul on ühesugused nagu sümptomid, et see teeb mängu suuremaks küll, aga see ei lisa sinna narratiivset nagu sellist tihedust, sätas selle samal tasemel. Eks siis maailm on küll suurem, tegevus on palju suurem, tihedem kõik see, aga lugu rohkem pole, mis tõttes see tegib seda tühki õhku kohutavad palju. Reikimis on seda väga vähe õnneks, aga teatud kohtades kuskil pärast esimest... Viitid sund tekis küll see, et oota, miks ma siin olen, see ei vii lugu edasi, ma lihtsalt teen seda sellepärast, et see on mingi suurem seksioon, keegi arvas, et see on äge ja see näeb ilus välja ja viimiti kuskile. Ja Ragnarokis on täpselt sama teema, et mäng kordab praegilt esimest osa ja lihtsalt järv on suurem, ma ei tea, kaks korda rohkem actionita mängu alguses ja keegi räägi lihtsalt. Välja arvab siis, kui sa tahad on vait oleks, siis räägivad kõik kogu aeg. Aga siis kui sa tahad, et nagu storyt, Mimir nagu räägiks storyt või kuidagi avaks mingi taustu, siis ta ei räägi. Või ta ütleb sulle pooliku lause ja jätab pooleli näiteks. Aga noh, räägime Reikmanist. Igas Reikman on fantastiline mäng ja nagu 400 saate siis salustad ütlesin ka, on kohutavalt masendavalt, kohutavalt depressiivne. Selles mängus ei lähe midagi ilusamaks, paremaks, kaunimaks, see läheb ainult koledamaks, jubedamaks ja vastikumaks ja kuhremaks ja mena hoolsamaks ja kõik see. Et sellepärast ma seda mängu austan ka, et ta ei muuda asju halvaks story mõttes ainult selle pärast, et teha jälle heaks. Et nagu lunastada kõik selle, mis tegelikult nagu tehakse. Ei. Et ma ei taha midagi spoilerdada, aga see ikka surub ütleme, erinevad emotsioone väga osuslikult kurgust olla.
eriti kui sa oled mingi 20 tundi nende tegelastega selle Amicia ja Hugoga aega veetnud ja nüüd see saab uusi võimed ka muidugi, mis puudutab rottide kontrollimist ja see selline vägivaldsusaste on siin endiselt suurepärane, kui sul ikka meeldib rottidega siin inkvisitsiooni sõdureid Prantsusmaal räigelt tappa, siis siin sa pidi väga, väga korralikult teha isegi need rotti POV-se minna või rotti hordi POV-se minna ja hävitada siis vastaseid. Ja muidu on mäng suht samaks jäänud, et, aga no, siin ei saa teda süüdistada nagu God of War Ragnarök, et mäng on samaks jäänud selles mõttes, et siin on nagu olulisi detaile nagu juurde valdud, mis seda gameplayt muudab. Et jah, siin on see slingi kasutamine endiselt alles, aga siin on mingi lisa element juurde valdud, mis rikastab hästi palju seda. Ja, aga no, Ragnarökis on praegu olnud esimesed 15 tundi, et kõik on sama. Ma nagu literally jätkan sama mängu, mis jäi mul 2000, või noh, tegelikult see aasta jäi pooleli, kui mina lõpetasin ära küll selle PC-versiooni siis. Et ma tean, et mul vend näitis kiidab taevan, et talle just väga meeldib see, et mängin üks ühele sama, sest ta tahtis ka seda sama asja, et see jätkuks. Aga ma ei tea, ma olen mingi 4 aasta toodanud osa ja mootsin midagi enam. Aga Reikomi puhul mootsin midagi enam, et ma sain selle, et kui teile õnnestub seda mängu mängida, midagi täis rahad ei taha maksta, siis kindlasti olevad mingid soodukad tule värsti. Ta on Game Passis ka. Ja siis ka täpselt seda enam, et ühtegi põhjust jälle, miks seda tasuks mängida. Ja võtame kasvõi muusika. Come on, ma saan aru, Beer McCreary on tore ja äge ja teeb kõikidele asjadele, mis on kohutavalt halvaka, näiteks muusikat nagu Rings of Power ja kõik see. See oli täiesti kohutav. Ja nüüd sa tegi Ragnarökile ka ja sai ka kõik auhinnad selle eest. Aga Olivier Derivier, kes tegi siis nagu Blake the Dragon, mille see muusika on meisse teos. Fucking Eesti mingisugune filharmoonia orkester on ka sinna palgatud ja koorilauljad on sisse palgatud. See on nii võimas muusik, kui üldse saab olla. See on palju parem muusika vähemalt esimese 15 tundi põhjal, mis on Ragnarokis. Ja ma lihtsalt ei saa aru, miks antakse täpselt samal asjale uuesti sama auhind, kuigi midagi pole muutunud. Ja see on Reikon lihtsalt tõstab kvaliteeti kõrgemale ja Ragnarok jätab kvaliteeti samaks, kuigi enne oli väga kõrge kvaliteet. Minu jaoks selle mängu puhul, nagu sa ütlesidki, et see mäng on nii kuradi depressiivne, see on nagu see kõige hirmutavam asi. Mina tahaks tutvustada enda esimest seda, minu kogemus selle proloogi seltsis Requiemis. Algus, holy fuck kui cringe, kohutav hääl näitlemine, siis nad lähevad kuskile sinna seksiooni, kus on mingid hästi salapärased tüübid ja surm ümber ringi, ma vaatan, fuck, see on retsilt põnev. Siis lüüakse see tšik nokki, siis nad ärkavad kuskil vankris, jälle on cringe ja siis lõpus on jälle mingi märulid sõed ja see on nagu jälle veits põnev. See on selline väga, väga hüplik elamus seal alguses. Aga see algus on siis sama, mis mängu algus, jah? Jah. Okei. Okay. On tavaline see sissejuhatus nii-öelda, et kus kõik on õnnelik ja rahulik. Ja ei, hääl näitle no, mulle endale on nagu meeldunud, aga ma saan aru, mis sa sellel mõtle, et siin on hästi palju sellist, kuidas nüüd öelda, ekspressiivset hääl näitlevest. Vastiliselt, aga esialgu ta mõjub hästi sellise ülemängituna võibolla või sellise nagu Eesti teatri näitlejad vaatas kuskil filmis. Kohal. See veid selline, noh, see on selline... Eurooplased on sunnitud inglise keeles hääl näitlema situatsioon. Ja siis sa nagu rõhutad hästi palju, sellepärast, et see ei ole sinu esimene keel. Aga ilus on ta küll. Graafiliselt, mis stuudio on edasi arendanud, on väga äge, kuigi ei näha, et see on väike stuudio. See on ilmselgelt väike stuudio. Kõik uued kohad, suuremad kohad, kus on näiteks turu peal jalutamine, mis iganes, päädib tegelikult sellega, et sa näed lihtsalt samad kostüümid, samad karakterite mudelid. Ei kordu mitte niimoodi, et sa näed ühes turunurgas ja teises turunurgas, vaid sa näed nüüd kõrvuti. See kohati natukene tõmbab siin sellest nagu looste olukorrast välja, kui sa näed, et tegelikult lihtsalt korduvad. Ja mitte nagu kauguses üksteise, et lihtsalt üksteise kõrval literaali ka. Ja see on kohati... Aga kui nad ossid samas poest, see on nagu ha ja emba. Äkki nüüd kaksikud lihtsalt. See on veel linnana kaksikud täis. No jah. Just ha ja em tekis sinna pood nagu linna ja siis kõik ossid samad jopad. See, sa nagu kontrollid seal mängus rotte hordide viisi, miks ei võiks olla linn, kus on kaksikud lihtsalt. See on väike selline maagiline soon voolab läbi linna maad. Kõik saavad ainult kahtesid lapsi. Jah.
duubeldavad. Võibolla kõigil lastel on üks isa. See on kõverint, jah. Kes on see kõik? Tehakse. Potentsikas lest. See teeb Dishonoredile ka ikkagi silmad ette, et seal esimeses mängus oli rotide kontrollimine tundus lahe, aga see, mis siin mängus tehakse, on ikka košmaarne. Ütleme nii, et ma arvan, kui sa edasi mängid, sa elus esi tule selle peale, kuhu see mängi nagu välja joob oma nagu, sisuga. Ja väga meeldis, kuidas seda kõik nagu käsitles. Kas kellegi poeg muutub karuks või? Karuks? See oli God of War'i paralleel. Spoiler! Küll. Spoiler? Mm. Selged pildid. God of War Ragnaröki kohta veel midagi? Jah, kuni 15 tundi on mängitud, suurimad tähelepanekud ongi siis see, mida ma siin reikvamiga kõrvutades ütlesin ka, et lihtsalt nii palju täpselt sama mäng on. Et ühe lahingu ajal on, asemel on siis mängu alguses kaks lahingut, jälle meil on järv, mis on meil suurem ja seal on meil rohkem asju, mida läbi käia. Täpselt sama kasti, täpselt samad mõistatus, mäng näeb täpselt samasugune välja. Okei, hüppe võibolla PlayStation 5 peal on suurem ja mina seda lihtsalt ei näe, sest ma mängin PlayStation 4 peal. Aga ma saan aru, et nüüd pärast mingit 10-12 tundi mäng muutub drastiliselt ja ta ongi, sa pead nagu ära kannatama selle ja nii edasi. Aga praegu ma olen mitte nagu pettunud kvaliteedis, või pettunud selles, et ma mängin sama mängu, mida ma mängisin 2018. Et see siin ei ole nagu mingit suurt muutus, kõik on sama kvaliteet ka, samad head ja vead, samad probleemid ja rohkem sellised ilmselgid imelike nagu disaini valikuid ka, kõik mis puudutab seda, et sul on nüüd võime hüpata oma selle Chaos Blade'iga kuskil üles ääre peal, aga sa saad seda kasutada väga mängulikud, väga konkreetsetes kohtades, mis on vastavalt märgistatud, olgu, kes seal on mõned teised ääred, mis näevad identsid välja, aga sealt sa ei saa minna. Aga kas on vaja muuta asja, mis töötab? Ei ole. Aga lihtsalt, kui sa ootad mingi 4-5 aastat ühte uut mängu, siis nagu ootas midagi enamad. Et kas see mingit suuremat uuendust. Võibolla see tuleb, ma ei tea. Võibolla siin 15 tundi nagu murdub ära ja mäng muutub drastiliselt ja see on täiesti hämmastav ja uskumatu, mis on oma sõnu võimalik. Aga see praegu on see, et see padi, kus ma maandusin suures ootuserevuses, on täpselt samasugune. Olgu, et see on väga hea ja mõnus padi, aga lihtsalt sa oled selle padja peal maganud või 5 aastat. Ühesõnaga, sulle ei meeldi see, et on liiga turvaline mäng. Ta vähemalt algab väga turvaline. Algus on, jah. Aga ma arvan, et see on nagu see on mitmel põhjusel tegelikult selline. Üks neist on see, et sa kasutad neid vahendeid, mida sul, mis eelmine kord töötasid, sa tead, et need on väga head ja sa pakud kõigepealt neid, sa ei hakka inimesi eemale hirmutama mingi drastilise muudatusega kohe esimeses sekundist alates. Ja no, graafilise poole pealt mõtlen, et see mängide PlayStation 5 peal nii kuradi hea välja, et kuhu sealt enam praegu minna on. Mm. Aga see kindlasti on nagu mingis kontekstis sarnane lahendus, kui sa 90-ndatel mängisid mängu ja see näeb nii reaalne välja. Aga jah, PlayStation 5 peal igal juhul selles mõttes, et ma ei näe vähemalt praegu, et PlayStation 5 oleks paremaks võimeline. Ma arvan, et ega ikka inimesed ootasid eelkõige seda, kuidas see lugu edasi läheb, mitte, et oi, plää, nüüd ma tahan kirve asevel midagi muud loopida, kui alguses peale. Surfilauda. Kõik muud tuleb nagu boonusena lihtsalt aja jooksul. God of War'il on need esimesed osad, mis PS2 peal ja 3 peal olid, et need on ju ka see, et lihtsalt mängumehaanik on sama lugu. Aga see on täiesti teine mäng, jo. God of War 3 oli tegelikult selline pigem isegi siuke väikene tagasiastumine. God of War 2 sul oli mingid palju erinevaid trelvi, aga God of War 3-s see põhimehaanika, no sul mingid need Heraklese nukid olid ka, aga põhimehaanika oli see, et sa lihtsalt vahetasid neid ketti mõõkade mingit efekti. Mm. Ja see oli nagu siuke tüütu pigem. God of War 3-ga oli see, et ma olin just PlayStation 4 saanud ja siis ma ostsin selle isegi vist soodukaga omale. Ja siis mängisin mängu läbi ja mõtlesin, et pole elus nii halba mängu mänginud, kui see oli.
Kas kolm algas sellega, kus sa kohe mingisuguse suure hiiglas otsa ronisid või? Jaa, Kaia seljas ronita olümpiase otsa ja siis võitled Poseidoniga ja siis ta kukuta just allaselt. Jaa. Mm-hmm. See oli reegelt uus tegelikult. Oli küll, jah. See oli eepiline, oli ta kohe kindlasti. Allan? Jaa, Steam Decki peal võtsin ette Horizon Zero Dawni. Oho. Kuna ta oli siin vahepeal eelmise nädala või soodukaga väga jaburalt soodsa hinnaga 16 eurot midagi, et siis mõtlesin, et miks mitte proovida. Et ta nüüd nii halb mäng ei ole ja keskpäraselt hea. Aga ma ütleks ausatudes, et ta Steam Decki peal toimib minu ajaks palju paremini, kui ta PlayStation 4 peal toimis. Nice. Okei, see on päris tuus. Selle pärast, et ma saan seda igas asendis mängida ja ma ei tea, kuidagi nagu tore on või nagu ta toimib minu ajaks igastades handheldis paremini. Eks siis sinu jaoks asend on tähtsam kui see tegevus ise, jah? Jah. Okei. Just, just. Ja siis samamoodi mul on väga pikalt olnud backlogis Ace Combat 7. Ehk siis, mis ma ei tea, ilmus vist 2019 äkki. Nüüd ma otsustasin, et kui meil eelmises saates oli ka backlogi lahendumisest juttu, siis ma otsustasin, et ma see kord üritan nüüd ühe missiooni läbi teha, kuhu ma kinni jäin, see oli kuues missioon. Lõpuks tegin läbi selle ja nüüd on mäng minu jaoks edasi hakkanud toimima. Nii et üritan see kord lõpuka võidune minna. Või eduka lõpuni minna. Ja. Lõpuka võidune. Ja väga tuus mäng on. Ta, ma ei tea, ta nagu enda jaoks seost on Ace Combat 7, et ta kohati nagu Metal Gear Solidit lennukitega. Et see nagu loo jutustus, kui selline on veidi kohati nagu tekitab mingid seoseid. Okay. Tuus. Jah. Andri. Ma siin nädalavahetusel küsisin enda käest, miks kõik Vampire Survivorist edasi räägivad ja siis ma võtsin selle ette ja ausatades mina ei saanud aru enam. Ammendas või? No selles mõttes, et nagu ma vist kuidagi nagu tahtsin äkki kohe endast liiga palju, et see on see, et kui sa ei ole nagu mingi sun aastaga trenni teinud, siis see ju ei tee kohe samamoodi, kui sa siis aastaga tagasi trenni tehes tegid. Paned kõige raskemad raskused kangi peal lihtsalt. Jah, no põhimõtteliselt nagu seal mängus ma tegin niimoodi, siis see võtsin ka mingi tegelase, kellega ma üldse ei osanud mängida, ja siis teise monitoride peale panin selle skildri lahti, ja hakkas siis sealt näpuga järga ja mingi esimese 8 minutiga sõin surma mitu korda järjest, nagu, et mida, mis toimub nagu, miks? Äkki oli lihtsalt halvasti tehtud skildri. Ei, no, see oli see sama skildri, mida ma kasutasin tollel ajal, aga sellemast, et siis ma ammustasin selle läbi, et tegelikult ma mängisin seda väga kindlat tüüpi, väga kindlat tegelasega ja see oli see minu see edu valem, et ma mängisin nagu hästi oma näoliselt, aga ma ei lubanud mängul leida teisi mängimisviise siis või. Ja siis see kuidagi nagu, ma ei tea, lõbu kadus ära sealt ja siis läks hästi kiiresti Alt F4 ja siis eile ma vaatasin Leveli Discordis, kuidas Veljo õpetas Siimu ja Palmerit mängima mingisugust Vampire Survivorsi laadsest. Stone Survivors. Jah, täpselt. Ja seda oli nagu, mulle lihtsalt see kontekst nii räigelt meeldis, et meil on nagu Discordi kanalis on 6 inimest, kelles siis 2 striimivad oma mängupilti. Ma esimese hooga ma arvasin, et nad mängivad koos, aga tegelikult mängijain ja siis nagu põhimõtteliselt kõik on täpselt samasugune ja siis Veljo, kes on seda vist nüüdseks mingis on 40 tundi mängid, siis õpetab, mida nad tegema peavad ja kuidas nad käituma peavad. Ja siis lõpuks hakkas Veljo ka ise mängima, siis meil oli 3 striimi seal ühes Discordi kanalis ja siis on nagu jooksed nende vahelt läbi ja siis seal on nagu siuke, nagu oleks õhtu baaris, aga videomängud, aga tegelikult sa kudus üks ja paljas nagu. Nagu ikka. Jah, et selles mõttes oli siuke huvitav asi. Ehkki peaks ka proovima vaatama, see on... Mis see hinnaga ta oli? Küps. No selles sa üks ju 2 Vampire Survivalsit. Põhimõtteliselt, jah. See on 2 korda parem ka, või? Võib-olla. Aga ta tundus tunduvalt sügavam. Näeb uhkem välja muidugi. Sealt ka see hind. Jah. Pikslid maksavad. Pikslid maksavad. Jah.
Minu viimane Vampire Survivorsi mängimine lõppes sellega, et tegin kolmandat levelit ja siis 30 sekki enne lõppu sain surma. Ja siis ma ei ole peale seda tööle pannud seda mängu. Ega ka enda Steam teki. Oma tegelasega ma tegin kolmanda leveli läbi ikka. Aga see on suga hästi, hästi spetsiifiline mängustiil. Aga Need for Speed on paundelat ka mänginud siin kahe viimase nädala jooksul. Tegelikult. Tegelikult olen küll, jah. Räigelt lahe on. Seal, mis mind pani pettuma, oli see klassikaline kaasaegse videomängu teema, kus sa striimid, sa kasutad striimimisel tehniliselt uusi lahendusi, kõik on räigelt lahe ja siis 12 tunni jooksul võetakse su striim maha sellepärast, et mängus oli muusika. Ja see kuidagi nagu võttis selle isu ära, et mängida, aga ma sain ka nii palju aru, et tegelikult EA Accessis oli mingisugune osa sellest mängust, et see saagi nagu tervet mängida. Okei. Okay. Noh, jah, see meegib sensi tegelikult. Nad on vist enne ka teinud mingi Battlefieldidega, et sul on single playerist on esimene level, siis saad multiplayerit mängida üle. No, kes Battlefieldi single playeri pärast mängib? No, mina. Kui keegi tahaks mängida. Yeah. Et see oli minu jaoks natukene üllatav, et selle 10 tunni jooksul, aga ma sain aru vist, et tegelikult oma 2 tunni jooksul ma umbes suutsimist pool sellest EA Accessi osast läbi mängida, aga lihtsalt see... Ma olen lugenud arvustusi ka nüüd sellest mängust ja tegelikult sihtrühm kiidab seda. Ja see fotorealism anime stiilis karneeringuga töötab räigelt hästi. Ja mulle meeldib see, et selle mängu juhitavus on, nad on ära unustanud selle hiti väga arkeidiliku lähenemise ja tegelikult seal Unboundis on ikka siuke kui sa mängid seda mängu, sa saad aru, et sa pead seda tõsiselt võtma, hoolimata sellest, et sul mingi auto hüppab, siis tulevad tiivad välja, mingid kassi silmad ja bla teemat on. Aga tegelikult ta võtab väga tõsiselt ennast ja see on tuus, aga samas seal on ikkagi sellised mingid kiirete vihaste mingisugused naljad on sees ja kuidagi kogu see, midagi selles mängus töötab. Ja. Aga see on mõtlesin, kaasaegne mees, nagu ma olen, et üks pisi asja meeldis, kohe solvune, lähen edasi vaata. Noh, jah. See on sõike huvitav asi, et mis meeldib ja mis mitte minu arust ei tohiks olla sellist elementi sellises mängus, et peab tõsiselt võtma. Mulle just meeldib, et see oleks kredi full arkaadik. Aga ta selles mõttes ta on oma olemused full arkaadik, kas ära võtta nagu seda sõnalt, et ta võtab ennast tõsiselt. Et see ei ole see, et ma nüüd võtan ennast tõsiselt ja sa pead omale rooli ostma selleks, et seda mängida. Vaid see on see, et ta nagu varasemalt kuidagi Need for Speedid minu jaoks on hästi üle jala olnud. Sõike, et teeme nüüd ära midagi suva, et seal ei ole seda hinge sees. Aga Unboundis selles mõttes, et nad võtavad tõsiselt jõhkralt, mida nad teinud on. Ja see ongi see, et ta nagu ka visuaalselt selles mõttes, et nagu esmapilgul kaks täiesti mitte sobivat asju on oma vahel pandud tööle ja see on nõudnud tõsist suhtumist. Aga ära võtta seda selles mõttes, et see mäng oleks tõsine. See mäng on Need for Speed, see on ka, et seal tehakse lolle nalju, seal need tegelased on klisseed, kõik see asi on seal olemas, aga ta nagu, mis see mingi penna tappulugu, see mingi Need for Speed oli? Kas oli Need for Speed, kas see olnud mingi The Crew? The Crew oli, jah. Mingi esimene vist, või? Ongi see, mis nagu kuidagi, kus juksed mäng on vahepeal nii palju tulnud, mis ei eristu mitte millegagi. Ja Unbound teeb seda. Mulle ka hästi väga ja hästi meeldib see stiil, see visuaalne stiil. Juhitavus on nagu siuke peaaegu, nagu tahaks seda nuppu keerata, et see oleks nagu siuke mõnus, sellepärast, et praegu nii palju kui ma mänginud olen, alguses on alati sul sellised autod, mida sa ei saa nagu väga kohe hakata tuunima. Ja siis nendega sõites on see teema, et kui sa natuke enegi ennast sirgel sõites hakkad kuidagi korrigeerima, siis tõmbab laperdama. Ja see nii palju, kui ma sain aru, et see ongi nagu nende algust autode viga, et näiteks kui ma mängisin puldiga, see oli ka see, et nagu sa pidid kogu aeg nagu
kuidagi, ta ei olnud nagu suju korrigeerimine, mm-hmm. et sa näed, et jõnks, on ju. Aga tulles tagasi selle juurde, kus mänginest tõsiselt võtad, näiteks kus nitrot täis saad, et sõidad vastas suunavööndis, lähed autodest lähedalt mööda, kõik siuksed asjad on, et ta ikka just nagu, noh, seal on see klassikaline, mitte kui nüüd klassikaline Need for Speed, aga siuke nagu, kus siis? Need for Speedi hiilga, jah, teema. See on, need trikid on pigem klassikaline Criterion. Need on pörnud. Tõsi. Aga seal undergroundis ei olnud sellised asju? Minu vist mitte. Kas seal mingi driftimisega oli küll said nitrat juurde? Driftimine on sellised klassikale teema juba. Sellised tavakas. No jah, okei. Okay. Loogiline. Aga see autode korrigeerimine, sellega mulle nõus ja et võib-olla mingisuguse uuendusega, just nagu mingisuguse modifikatsiooniga nad suudavad seda asja paremaks teha, aga see oli see, et nagu ma alguses panin seda tähele, siis mingi teisel tunnil ma unustasin selle ära, aga kui ma striimisin, siis inimesed kommenteerisid selle kohta, et miks see auto kogu aeg nagu jõngsutab. Aga et siis, kui sa paremad autot saad, siis sa kuidagi suudad selle enda jaoks. Nagu võib-olla. Ma natukene mingil hetkel tahaks seda veel edasi mängida, et ma ei ole seda proovi aega vist täis mänginud veel, aga ma näen, et ma ei peale seda proovi aega, ma seda rohkem ei mängi. Ma tahaks mitmikmängu proovida. See võib kogu see nii-öelda autokultuuri esindatus öises virtuaalses linnas, kõik tulevad oma madalate sportautodega, kus on leedid ja siis tulevad need anime tostab tagant välja ja et see võib nagu tuus olla. Ma olen veidralt investeeritud sellesse halba narratiivi, aga ma olen jõudnud punkti, kus on kui see mängu ülesehitus nõuab, et ma hakkan rämedalt grindima mingit sõite ja raha koguma ja kogu aeg uuendama enda asja, siis mõtlen, et väga ei viitsa. Aga nii palju, kui ma olen rääkinud inimestega, kes seda rohkem mänginud on, siis nemad on just selle asja välja toonud, et jätab esialgu mulje, et sa pead grindima, sest vaata, sul on see nagu mingisugune aja, et tapvata, kui sa pead oma auto üles ehitama, on ju. Aga tegelikkuses sa ei pea iga päev öö kõike need sõit ära tegema ja kuskil, ta ütles ka, et nagu mingisuguse teatud aja jooksul sul on juba nii palju raha, et sul tegelikult nagu see raha kui selline ei oma väärtust selles mängus. Okay. Et see, et ta nagu, see on see sama see GTA San Andreasse teema, et ta kuidagi nagu eksikult jätab mulje, et sa pead kõik need alad endale võtma, aga siis tegelikult sa tõmmatakse kott päeva ja viieks mets ära, et pääs seda lootus peale hakkama. Et nagu, et see on see, kas see mingi Witcheri teema, et nagu ma pean kõik kastid läbi käima, ma pean seda nodi korjama, aga tegelikult see on täiesti mõtetud. See võib olla ka. Witcheri siin on midagi mõtet. Aga ma saan sa mõttest aru. Veel midagi? Ei. Selged pildid. Minul on jõhkralt pikk nimekiri. Alustame kõige uuemast asjast, milleks on High on Life, mis on siis Squanch Gamesi uhius teos. Eks siis Rick and Morty loo, et Justin Roiland ei vist eelkõige. Mis platformi see saada? Xbox ja PC. Xboxi tähendab ja PC. Ta on praegu Game Passis ka olemas, vist on ka äkki arvutil Game Passis, tuleb kontrollida, aga see on põhimõtteliselt first person shooter, aga hästi selline veider. Sul on rääkivad relvad ja teab mida veel. Lugu algab sellega, et tulnukad tulevad maale ja siis avastavad, et inimesed on kõige efektiivsem droog universumis või midagi siukest ja siis leiad rääkiva relva ja koos hakkad võitlema selle organisatsiooni vastu, kes tahab kõik inimesed narkootikumiks muuta. Ma olen mängi 3 tundi vist mängisin ja ma sain aru, et see on selline katseklaasis valmistatud peensuseni välja mõõdetud stonerite mäng. Nagu juba meeldib. Ta on retsilt värviline, ta on nagu selline visuaalselt stimuleeriv siis ühesõnaga hästi palju suksid erinevaid liikuvid osakesi. Ta on peaaegu naljakas, aga on tunda, et keegi ei ole nagu sinna senaariumisse ja dialoogidesse 100%-liselt panustanud, et see on selline üks suur pikk Rick and Morty episood, kus nad vaatavad seda
seda dimensioonide vahelist telekat, aga mitte see esimene, see hea, vaid see teine, võibolla isegi kolmas, kui seda on, ma ei tea, me mäleta. Igates nagu sõike almost. Ja minus sa tekitasid küll praegu huvi. Ja siis gameplay puhul sa tunnetad ka, et ta ei ole päris selline õige tempoga, et ta on natukene aeglasem, tsipa võrra aeglasem, et sa jõuaksid kõigele reageerida. No kui sa räägid sellest, et nagu stoneritele mõeldud mäng on, siis nagu, et kui see on kõik teadustatud tegevus, siis ilmselgelt sa olen 100% kindel, sellepärast, et kainel see ei töötanud nii hästi. Kummikord peab sul natuke lähemal olema, ja, et nagu tiimani pealt veel nagu napilt tulatad võtma. Aga seal on piisavalt palju selliseid konkse sees, et ma tõenäoliselt mängin ta läbi, võrreldes siis paljude teiste nende mängudega, mis siin nimekirjas edaspidi on. Aga nagu eks osaliselt sellepärast ka, et see on nagu FPS nagu need selle sanri mängud, neid on kõige lihtsam muidugi läbi teha. Et seal on alati mingi selline stiimul olemas, et saad tulistada. Lahe. Aga relvad mõlliselt liiga palju õnneks, saad menüüs seda maha kirjata. Ja suhteliselt lihtne ka on, ma mängin normaali peal. Aga ikkagi võrdlemisi lihtne. Aga siis ma saan aru, et ta on Game Passis ka, jah? Jah, Game Passi mäng on. Aga seda nagu, Ragnar, kas sa viitsid vaadata, kas ta arvuti Game Passis ka on? Mul arvuti Game Passi ei ole. No nii, siis ei vaata. Aga ma nägin küll uudist, ma kohe vaatan. Seda saab tõenäoliselt... Mingi Steamis, kui ta otsma ei hakka, maksab 50 eurot. Päs. Paparararararararara. Aga Justin Roiland lihtsalt teeb Rick and Mortit. Et nagu see relv on Morti ja siis tal on nuga, mis on põhimõtteliselt Scottish Rick ja et seal ei ole nagu sõikest. Peaks olema küll PC game. Okay. Ja, on küll. Eks siis saab proovida. Kõik proovi järgi. Ja selle studiosse Trolls Safety Universe oli ka väga äge, et arvuti peab. Või konsooli mängisin seda niisama ja siis VR supporterid on ka väga vinge. Kui vähegi meeldib Rick and Morty huumor, siis see on kindlasti teile. Selle mängu ma võtan ka ette. Kui vähegi meeldib peale teha? See on üsna loogiline. Isegi Rick and Morty vaatamisele ma olen sõgu tunne, et... See on päris naljakas. Ma praegu pasin mul telefoni Xbox appi peale ja ma ei saa arvutis seelaadida. Sellepärast, et Game Passil on minu mõelest eraldi app. Ei, seal on see asja, et sa saad seda allalaadimist teha VPN-i sealt. See on ka veel eraldi kiht. VPN-is, aga selles mõttes, et kui mul on ju arvutis konto sees, vaata, edeks, et Steamis... Xboxiga on täpselt sama. Aga siin point oli see, et ei paku võimalust PC-le alla laadida. Ma saan konsoolile alla laadida ja mul praegu mobiil ütleb, et panema konsoolile. Ei, PC-le sa ei saa üldse seda niimoodi teha. See on ainult konsooli jaoks mõeldud. Aga Steamis ma näiteks saan mobiilist anda käskus, et laese mul arvutis alla. See Steam on arvuti oma. Okei. No jah. Üks punkt. Keibile. Cool! Mäng, mida tõenäoliselt ükski droog paremaks ei teeks, Forspoken, selle demo tuli nüüd siis The Game Awards selle meeletu demo festivali raames välja, üks neist neljast. Ja, see on siis Square Enixi avatud maailmaga, mingisugune seiklus märul. Ma saan aru, et seal peategelane on mingi tšik, kes müstilistel viisidel satub mingisse teise dimensiooni, kus ta käeküljes on suge suur rääkiv võru ja siis nad hakkavad koos midagi tegema, kellegi vastu võitlema seal. Mingi fantaasiamaailm. Demo on selles mõttes positiivne, et sa saad seda mängida, ma ei tea, 10 tundi, kui sa tahad. Ringi aurata selle võrdlemisi suure kaardi peal või selle ala peal, mida sellest kaardist tule antakse proovida. Saad vaenlastega võidelda, seal on erinevaid mingid väiksemaid, suuremaid bosse ka leidamas. Igasugused mingid väiksed kõrvaltegevused saad pilte teha ja
ja mingid kirstavad ja upgrade kogude ja jumal teab mida veel ilgelt tüütu, sest nad kogu aeg mölisevad ja see ei ole isegi fun. See on nagu see käevõru ja see tšik kogu aeg mingi sõike kvipmimine oma vahel. Ja siin vahepeal oli mingi trailer ka, mis demonstreeris seda äärmiselt sõikest cringe-inducing dialoogi ja mäng nagu kinnitab neid kahtlused, jah, see on suhteliselt halb. Eks siis sulle meeldi, kui mängus räägitakse oma vahel? No see ole isegi... Võtame ala mingi Uncharted, vaata, kus on hästi kirjutatud senaariumis. Kui tegelased oma vahel seal nalja viskavad samal ajal kalju peal runnides, siis see on tore. Aga siin on nagu mingid, siin ei ole isegi naljad. Lihtsalt ütleb, et tšik ütleb, et aa, selline värk oli kõve. Ja siis kui see käevar ütleb, no tuleb nii välja. Okei. Okay. Mingi sellises stiilis. See on mingi... Suur maagisüsteem, sa pead mingid erinevad elemente vahetama seal võitluse käigus, sul on mingid kaitsespellid ja mingi ründespellid ja see teoreetiliselt võib lahe olla, ma ei suutnud nagu seda sükkast soft spotti tabada seal, mis nagu selle võitluse nagu ägedamaks teeg. Pool sellest muidugi läks selle nahka, et ma kuidagi endale märkamatult vahetasin selle elementi ära, see on mingi kaks elementi, üks on mingi sõike tuleteema, teine mingit loobid mingit kive põhimõtteliselt ja siis selgus, et see käib läbi selle touchpadi, mida ma kogemata olin vajutanud ja siis seal oli natukene tüütuvaks muutusid mingit lendavad tüübid ja ma ei tea mida veel siis seal on mingi parkuurimissüsteem, mis tähendab seda, et sa Muidu kui nii taeglaselt, aga kui sa ühte nuppu alva jõutad, siis sa jooksed lihtsalt. Ja siis ma ei tea, kõik on nagu sõike, peaaegu võib siin, võiks olla mingi lahe mäng, aga ta näeb igav välja, kõik on nagu sõike hallikates ja toonides ja see mölisemine on ka nii rõvedalt tüütu, et ei. No jah. Aga vähemalt on demo ja siis kõik saavad veenduda, et seda mängu ei pea ostma. Täis hinnaga kui kindlasti mitte. Tooge demot tagasi, jah. Ja. Või siis Gamepassi proovige, mida mina olen teinud. Enne veel, kui ma kõik need ülejäänud Gamepassi mängud ette võtan, siis Fortnite Chapter 4 on oluline ära mainida sellepärast, et... Mitte ainult teil uus chapter, aga Epic Games andis Fortniteile nüüd selle järgmise Unreal 5 uuenduse, kus on kõik need uhked valgustussüsteemid ja renderdussüsteemid sees ja see näeb, no see näeb ikka nagu teine mäng välja põhimõtteliselt. Nagu päris, jah. No jah, nagu enne ka tore välja. Aga mis võrst sa võiks proovida isegi Fortnite Unreal Engine 5? Lükkad oma 3090 lähelad sisse ja... Jah, ma arvan, et seal on ikka vaadata, mida mõndagi. See võrdlusmoment, selle nagu selle kõige algelisema versiooni ja praeguse vahel on ikka rets öö ja päev. Arvata võib. Aga ühel õhtul võtsin Game Passi ette ja mõtlesin, et proovin ära erinevad teosed, mis on pikka aega nagu seal nimekirjas olnud ja huvi pakkunud. Ja siis võtsin järjest ette. Esimene neist oli Tinykin, mis oli ka ühtlasi... See teos, mis pakkus niivõrd palju huvi, et ma mängisin selle lõpuni ja tegin kõik achievementid ära. Ja see on põhimõtteliselt Pikmin, ehk siis leiad mingid maailmas erinevaid pisikesi olendeid, kes aitavad sul mingid asju tassida ja lõhkuda ja mingid kette moodustada elektri saamiseks või silda ehitamiseks. Ja siis maailmad on põhimõtteliselt, et sa oled pisikene inimene nagu Honey Ice Rank the Kid sellises võtmes, et sa oled... päris maailmas, aga miniatuursel tasandil. Ja oled tunnistajaks sellele, kuidas erinevad putukad on mingit hierarhiat püsti pannud seal majas. Ja seal taustal on mingi rets lugu, seal on mingi ühiskonna kihistumine ja erinevad sotsiaalklassid ja mingi sõike jaburus. Aga see näeb hästi lahe välja ja sellel on, see on nagu iga asi, mis sa seal mängus teed, on nagu hea fiiliga. Kas või nagu ringi liikumine on hästi sõike snappi ja responsiv ja hüppamine ja liuglemine ja muu sõike asi.
As Dusk Falls ilmus sel suvel. Kunagi mäletan, et kuulutasin podcastis, et oi, järgmine nädalus on sellest rääkida, ei rääkinud. Põhimõtteliselt on selline liikuvate piltide mäng, nagu The Walking Dead Telltale'i oma, aga lihtsalt, et sul ei ole liikuvad tegelased, sul on mingi pildid, mis aega ältamati. Oh, nüüd ma olen siin. Nüüd ma olen siin. Okei. Okay. Mhm. See on üks huvitav visuaalne stiil, hästi lihtne lugu, seal on mingi kaks põimuvat narratiivi, üks on mingi suge perekond, kes kolib uude kohta ja teine on mingi kohalik pätikamp ja siis nad saavad ühes motellis kokku ja tekib selline väike Mexican standoff, sest seal on suge kriminaalsed teemad. See, kui ma lugesin selle mängu kohta mingit pilte, nägin, see tundus tegelikult väga huvitav, aga ma vist isegi laadisin selle nüüd mul arvutis alla, aga jah. Mm. Seal on mingi nagu, suge, esimesed 20 minutit, suge, veits, nagu veits igav on, aga siis kuidagi läheb tööle veit kiirem, kiiremini. Ja seda võib-olla isegi mängin lõpuni. Eastward on selline kena, tore, piksel graafikaga rollimäng või midagi. Pealt vaates mingi suge, tore seiklus. Hästi ilus näeb välja. Ma vaevalt, et ma väga seda kava viitsin mängida. Veel vähem mängisin ma Norkot, mis on The Game Awardsil oli kandideeris mingis kategoorias. Siis ma mõtlesin, et selle võiks ära proovida. Ja siis panin ta tööle. Algus oli mingi võrdlemisi depressiivse looga. Ja siis läksid kuskile sõtake või midagi sellest. Ja siis tuled seal tagasi ja siis esimene nii-öelda interaktiivne ekraan on see, kus sa oled enda toas või kuskil ja sul vahid mingi karuga tõtt. Ja see kasutajaliides oli nii halb, et ma panin selle kinni ja installisin. Või võibolla arvuti peal töötab see paremini, aga konsooli peal kindlasti võtta. Ka selle mängu ma laadusin oma alla, aga jah, võtsin mis kõik need mingi need Game Passi. Jah, ma käisin ka selle. See need aastamängu asjad ainus, mis ma ei laadinud alla, oli see mäng, mida Ragnar kiitis. Sest et lihtsalt see tundub nii depressiivne. Ma arvan, et on tõenäoliselt depressiivsemad asju sellepärast. No, seal on helgemaid momente ka. Mina vajan oma ellu praegu ainult päikest. Äkki. See oli ainult negatiivne maailma nägemus. See on ikkagi pisteliselt kokku pandud kohutava iluga, mida see graafika pakub, see mootor pakub ja üldse see olukord ja draama pakub. Ja samal ajal on seal siis pisteliselt ka ja sünged teemad. Et see ei ole ainult mingisugune, ma ei tea, Torino hobune, et kus kõik muus koige on männ. See on ikkagi nagu Car 4 põhjus algab sellega, et lihtsalt, ma ei tea, ema maetakse ja minnakse jälle kedagi matma kuskile ja nii edasi. Jah, täpselt sellepärast me olegi seda mängu alla laadinud. Ma tahan Witcher 3 uut seda uuendus saada. 14. Kesköösest saab, jah. Seda on täis toppinud seda community poolt loodud moode, nii et see võib päris huvitus olla. Midagi seal tuleb ja. Äkki sulle sobib Paparazzi, mis on põhimõtteliselt mäng sellest, kuidas sa pildistad koeri. Ma tahaks mängu, kus ma saan pildistada kassi. Ma ei tea, kas see raudselt on. Stray on olemas selleks, kui fotomoodi jääks, siis põhimõtteliselt ongi. Kas see ei ole fotomoodi või? Millel? Streil. Vist ei ole. Just on. Kas nagu fotomoodi ei olegi siuke asja, mis nagu igal asjal peaks sees olema? Ei noh, God of Waril patchite ka ilm sisse. Jah. Okei. God of Wari seda kaamerat otsisin tükka aega taga ja leidnud. Ja kuhu sa ei vaata, on ekraani all nurgas olev märke, et vajuta ruutu. Selle peale ma ei tundnud. Otsiks infot seal, kus see tõenäoliselt kõige leitav on. No keegi ei näe juba nüüd. Ta oli mappingu läbi, et kus. Jah. Ei ole. Lihtsalt ei ole. See patch on katki. Läheksin juba karjuma kuskile. Ja vaata, kurat. Vaidud ruut. Nii, aga räägi koerte pildistamisest. Ei, seal ei olegi midagi. Lihtsalt käid ringi ja pildistad koeri. Siis viimased asjad. Immortality proovisin ära. See on siis üks nendest kuues teosest, mis kandideeris aastamängu tiitlile. See on see full motion video mäng, kus sa töötled läbi erinevaid filmiklippe. Olgu nad siis mitte päris
filmist, vaid nagu nii-öelda kaadri tagused ühe näitle elust. Aga ma ei jõudnud selle konkreetse Ivani või mis see point on nagu lihtsalt vaatasin, et oi, tuus, siia saab klikkida, vaatame uut klippi. oi, tuus, siit saab järgmisesse kohta. Eks seal ole ka mingi selline Her Story laadne müsteerium taga, aga eks see paistab. Aga Her Story oligi selline, et sa läksid aega, et aru saada. Mm-hmm. Sest et on nagu nii teistmoodi. Yeah. See oli tuus. Lähed peale mingisugus oma klassikalise arusaama, aga et kõik videomängud on ühesugused, kõik naised on ühe puuga löödud. Loodan, et Immortality saab ka tuus olema. Somerville peaks olema üks Limbo ja Inside'i tegija uus mäng või uue stuudiomäng. Seal stiil on nagu väga sama. Algab mingi tulnukate rünnakuga maale. Mulle meeldib see, kuidas kõik on võrdlemise aru saadav, et sul ei ole vaja ühtegi tutorialit, vaid sa saad kohe aru, et kuhu sa minema pead ja mida täpselt tegema pead. Vahel juhtub seda, et lähed korraks ühte kohta, kus sa veel ei pea olema, aga siis sa saad seal aru, et mingi hetk pean ikkagi siia tagasi tulema. See on nagu väga oluline koht. Ja viimane asi on Signaalis, mis on jõhkralt ägeda visuaalse stiiliga ellujäämis õudukas. Oled kuskil mingis maha jäetud kaevanduses või baasis või kus jumal teab, kus veel. Ja sa otsid ühte kadunud isikut. Ja see on selline klassikaline Resident Evil'i vana Resident Evil'i stiilis, et see uks on kinni, mine otsi võtti. Ja siis hästi palju edasi tagasi jalutamist. Aga see visuill on nii tuus, et see kuidagi kutsub tagasi. Et seda peaks ka natuke edasi mängima. Kuidas sa nimetad seda? See on siis nagu top down või? Ei. Ta ei ole päris, ta on nagu selline pool. Aga see on semi top down või? Semi, jah. Selline nurgal. See on kõrgelt vaates põhimõtteliselt, sõltuvad kamera nurgaks. Ja tundub, et see muutub kogu. Aga see on nagu fikseeritud kamera nurgaks. Fikseeritud, jah. Okei. Okay. Ja tundub väga äge. Mm-hmm. See kasutab mingid ägedaid visuaalseid elemente, jah. Steam väidab, et see mäng on sarnane Plague Tale reekumine ja Resident Evil 2. Ma pakun, et sulle see võiks sobida. Mm-hmm. See kuidagi tundub. Muserdav ja depressiivne. Muserdav ja depressiivne. Ja. Ta veits anime ka. Ma alguses olin natukene segaduses või tegelikult seal oli mingi paar puslet olid sellised, mille puhul ma pidin vaatama mingid õpetus. Esimene kord ma ei leidnud maailmast õige tust üles, sest see oli kuskil all ekraani peal, et seal ei olnud mingid indikaator, et siin on uks. Ja siis teine oli selline, et nagu ma põhimõtteliselt sain aru, aga ma ei saanud aru, miks ma nagu ei saa õiget vastust kätte. Ja siis lihtsalt oligi vaja natukene veel rohkem edasi toksida seda. Võt! Ma vähemalt sa saad ise nagu mõistatada, mitte nagu Kara for Ragnarökis, et kui sa 2 sekundit ei tegele korraks sellega, millega mäng taab, et sa tegele, et siis hakkab atrius sulle kogu okay, kõrmad hakkas oistumas. Kas sa saad aru, et see kivi on seal üle ja saad alla visata? Minu! Ma maksin 70 eurot, ma vaatan nii palju, kui ma tahan selles mängus ringi. Mine edasi. Ei lähe! Maksin 70 eurot praegu selle eest. Nagu mine lihtsalt, mine sitar lihtsalt. Lihtsalt kogu aeg... Sa ikka heidid seda mängu. Ei, ta tegib kannul. Ma jõuan veel 2 sekundit vaatan, kus ma üldse olen? Atrius saab juulde. Kuulegi saad aru, et see on üks asi, mis sa pead vajutama. Jaa, aga... Fucking hell. Poeg õpetabki omal olli isa. Mina ei liitu nende kriitikutega, kes selle üle hädaldavad. Ma saan aru sellest probleemist, ma panin seda nagu kind of taustal tähele, aga ma suutsin seda alati ignoreerida. Mõistatuste puhul kõik oli nagu võrdlemise ilmselgelt, ma sain aru, kuhu ja mille ma panema pean, et nagu neid lahendada. Ja siis teine asja oli see, et noh, et kas me hakkame liikuma? No ei. Sa võid rääkida, see ei võjuta mind. Anyhow, need olid mängud sel nädalal, järgmisel nädalal natukene pisem nimekiri. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, mahukate uudiste juurde, siis youtube.com/level1.ee, sealt võite leida sellise kena toreda nupukese nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele.
Streamide ajal kasutada meie lõustadega emojisid ning seda võimalust on kasutanud ja nupule vajutanud juba Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Tonisium, Hanna, Jumal 69 Lamao, Snapster, Rallih 007, Liina ja Reio, aitäh teile! Aitäh! Joh, haidi! Seal on 15 inimest praegu, ma just nagu mõtlesin, et mis siis saab, kui näiteks sinna kunagi peaks tekima 25 inimest või 30 inimest, kas sa siis loed ka nad iga nädal ette? Ma ei tea, siis peab tegema, et kas sa tahad enda nime ette lugeda tiiri, kus sa maksad rohkem raha? Jaa, või siis on nagu eel salvestatud, siis sa vajutad play lihtsalt. Ja, või siis nagu on YouTuberitele, et aitäh kõikidele Patreonidele ja siis tuleb mingi ekraani pealt kohe nimekiri läbi. Ja tervitused Enrile. YouTubes ma arvan, et sel nädalal ja ka tuleval nädalal ja kuni aasta lõpuni, võibolla uuel aastal ka natukene saate vaadata meie 400. Saadet, mitte et seal midagi uut tuleks, aga lihtsalt sellepärast 400. Saade oli lihtsalt nii hea, et see väärib vaatamist. Ma võtan sinna YouTube reelsidesse neid või vabandust YouTube shortsidesse, võtan järjest neid asju välja ka, et siis... Saate otsustada, kas te tahate pikka saadet vaadata või mitte. Level1.ee seal viimaste nädalate jooksul on võimalik leida sellised asju nagu The Devil in Me arvustus Lauri poolt ja Kaspari muljed, jätkuvad muljed Legends of Runeterra ühest parimast kaardist. Ja siin vist võiks sellest aastamängu rahvahääletusest rääkida või? Võid rääkida aastamängu rahvahääletusest. Kouti.level1.ee, minge sinna pange kirja, mis oli teie jaoks 2022 aasta parim videomäng, seal mulle ette toonud väikse valiku, mis äkki teevad seda lihtsamaks või võtad sealt muu kirjutad juurde ja kõikide vastanute vahel loosime oma suures aastalõpu saates välja igast erinevad stappi näiteks, milleks üheks on Ragnari poolt nüüdseks juba päris tugevalt vihatud God of War Ragnarok Collector's Edition. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmad Cygnus Enterprises Steam Early Access PC 16. detsember. Aga Witcher. See oli see oli 14. See oli eelmiste saadete amplua, mis see vahepealt ära sinna Witcherise uuendus, Next Gen uuendus 14. detsembril, siis High and Life 13. detsembril ja mis see oli veel, Crisis Core Final Fantasy 7. Eellugu ilmus ka. Need olid kõige olulisemad asjad vist veel siia aasta lõppu. Mitte nii oluline kui Cygnus Enterprises. Aha. Mis see on üldse? Ma ei tea, mingi plaus tõenäoliselt. Paust. Aga The Game Awards oli vahepeal. Keegi vaatas ka? Mina vaatasin otsa. Ei. Miks? Miks ma otsa vaatasin? Yeah. Ta siis Steam Decki võita. Aga. Oli kindel plaan. Ma läksin kell 9 magama ja ma panin omale kelle poole kolmeks äratus kella. Ja siis ma olin seal voodis. Mul on nagu läpakas on lahti ja siis ma nagu vaatasin läbi siis selle Steami enda mingisuguse lahenduse on ju. Ja siis seal, iga minut loositi konsool välja. Ja siis seal alguses oli nagu nimetega kontod, aga hästi kiiresti hakkas sinna botit tekima, mingisugune numbrite rada lihtsalt, on ju, kes siis ma arvan, et viimased 150 konsooli ära võitsid. On ju. Ja siis seal hästi lahe oli vaadata, kuidas see chat käitub, ehk siis nagu pikk ja kivevei ja nagu, et nagu proovitakse mingisuguste komandidega kuidagi nagu lahti häkkida seda, et nagu vali mind, ma olen siit, tõstad käe. Et ma kuidagi lootsin, et nad teevad seda natukene lahedavalt või ongi see, et näiteks, et sa loosid välja ja siis sa pead vajutama kuhugi, et siis see nagu ära võtta. Aga siis ilmselt nad kasutasidki mingisugust nightbooti laadset lahendust, et umbes iga minut kõik, kes on nagu onlineis nende vahel, aga lihtsalt seal nagu päriselt olidki mingi konkreetsed botid, kes need lõpuks omale said. Ja Milf Hunter. Jah. Aga ma vaatasin laivis seda ja kõige põhilisem asja jaoks ma jäin magama. Kas sa siis üldse vaatasid? Jah, täpselt. Palju õnne Elden Ring, kes võitis The Game Awardsil aasta mängu tiitli ja siis ühtlasi ka kolmes muus kategoorias, milleks oli parim rolli mäng, parim kunstiline suunitlus ja parim mängu disain. Ragnari vihatud God of War Ragnarök sai aga lausa 6 auhinda. Parim lugu, parim muusika, parim audiodisain, parim seiklus märul,
suurim innovatsioon ligi pääsetavuses ning parim rolli sooritus Christopher Judge'ile Kratose eest. Need olid kõige olulisemad asjad. See väga ei üllata. Ega siin väga... See... ma käisin... lugesin selle nimekirja läbi ja põhimõtteliselt suge 90% minu ennustustest läksid täide. Et nagu see oli üks lihtsamaid aastaid, kus aru saada, kes selle kategooria kinni paneb. Kas sul oleks võimalik ka selle peale pettid olnud või? Ma ei tea. Vaevalt, et Eesti portaalid pakuvad sulle. Ei, no Eesti portaalid teha, mõtled mingi Lähed oli petti ja siis paned sinna. Kas võidab? 30 eurot Elden Ringi peal. Ma olen 100% kindel, et oota, mis meil on siin? Et Diablo Immortal ei võida parima mobiilimängu kategooriat. Kes siis võitis? Marvel Snap. Kõik mängivad seda. Ma olen ühe matchi vist teinud. Ma olen proovinud seda. Ja. Kuidagi, jah, ei. Õnneks ei peagi kõike mängima. Ja. Stray võitis kaks indimängu auhinda, üks parim indi ja parim debüüt indimäng. Kas Disco Elysium, mis tegi ka omal ajal seda? Ja? Vist, jah. Täitsa võimalik. Nagu... Näljakas, et see kuidagi läheb nii. Aga ega siin tõesti suke üllatuste vaene. Ei olnud üllatuste vaene. Elden Ringi kõne. Ei, no ma just mõtlen nagu auhindade osas. Kõne, ja. Kõne lõppes tõesti või nagu see üritus lõppes huvitavalt. Mingi poiss lihtsalt trollis seal. Ta oli nagu publiku sees ja tuli nendega kaasa loha peale ja siis see kõne ajal väga naljakas oli vaadata, kuidas ta nagu väga valis seda, kus ta seisab. Ehk siis ta alati seisis kellegi taga, et ta põhimõtteliselt kaameras ei olnudki näha. Ja siis kuidas Jeff või mis iganes, kus sa aldata seda? Jeff. Pärast proovis kõne see läbi ja tüüp juhatati minema sealt ja siis ta tuleb lava peale ja siis nagu no, kõige enesekindlam mees maailmas. Oli seal siis nagu, no ma ei tea, mis just juhtus. Ma nagu hakkas korralikult kokutama seal. Ma ei tea, kas ta kunagi on olnud kõige enesekindlam mees maailmas. Ei, no ta nagu jätab mulle sellise. Ta on alati ju sõike... Mis see kommentar oli, et siis, et tahab tervitada oma... Tahab nomineerida või okay. Selle auhinna... Ühendada oma rabbi Bill Clinton. His personal rabbi mingi Bill Clinton. Orthodox rabbi Bill Clinton, jah. Ma ei tea. I don't fucking know. No, natuke lugesin selle tüübi kohta, et mida ta veel teinud on, et see ei ole nagu tema esimene kord. Seal mingisugusel jalkamängul ta peetis kaamera. Ai, see oli kossumäng ja see oli see, kus ta vehkis selle Clippersi särgiga ja see oli ilgelt õnnelik ja siis tõmmas välja sealt tagant Free Tibet vist või? Hong Kong. Free Hong Kong särgi, jah. Joh, ei tea. Ega, jah, ma ei tea. Suva! Lõpp kokku võttes... Seda saadet või seda otsa ja ülekannet teabki trollima, sest see oli lihtsalt hästi kohutav. Aga kuidas ta kohutav oli? Sellepärast me vaadatki. Sellepärast, et Jeff Keighley on lihtsalt selline tüüp, kes nagu iga päev imetleb ennast peeglist ja ta ilmselt magab ka ise endaga. Ei no, praktiselt iga mees teeb seda. Aga see selleks, et kogu see show produksiooni kvaliteet tagantel ka vaadat, see oli mega äge. Fucking Kall Kestis ja mingi näitle tuleb siin, tuuakse mingi Bagdadänk lavale ja sul on mingi orkester laval, kus üks mingi sigemas asjata seal mängis, pani hullu. Ma ei saaks küll öelda, et see oleks halb olnud, see kõva raha alla pandud. Seal on see kõva raha ja suurepärane produksioon ei välista fakti, et see on halb oma olemuselt. Ja selle... See on halb, et Game of Thrones ise auhindade jagamine, siis ja. Kuidas jagatakse, kellele jagatakse on halb? See, kuidas seda reklaamitakse kui üritust, mille eesmärk on tähistada videomänge, aga samal ajal see on lihtsalt one fucking glorified commercial. Kogu see diskussioon käib alati selle ümber, et vau, milline treiler oli kõige lahedam ja siis nagu see hype, kui sa hakkad seda üritust müüma, siis esimene küsimus on see, et noh, mis te arvate, milliseid mänge sel korral välja kuulutatakse? Ja mitte keegi kunagi ei ütle, et oi, plää, vaatame te Game Awards, sellepärast ma tahan teada, kes võidab.
No aga näiteks see sama, see God of War'i näitle, tema kõne oli tuus, see, kes temale selle auvinna üle andis, see oli tuus moment. Ja, ja no, see reklaamidest nagu, kus oli ole selles mõttes nagu seda USA-l või Hollywoodil on see filmi ja ajakirjanike liit või mis, kes see seda Oscarit välja annab? Ragnar, sa tead? Oskaritel on omad inimesed, kes annavad akadeemia liikmed. No jah, aga see, mis sul ongi siuke nagu... Kuskohan, Hollywood Foreign Press näiteks. No jah, aga seal ongi see, et aga nagu mängutööstusel sul ei ole ju siukest nagu tugisüsteemi või tugistruktuuri, mis tähendabki seda, et sa pead tegelikult seda nii-öelda tööstuse siseselt kuidagi rahastama, mis siis nagu, noh, see on umbes siuke mingi üldse mänguürituste kontekstis tekib see sama teema, kui sa näiteks E3-le lähed, on, see ongi ju üks suur reklaam, sest et sa ei suuda muidu siukest asja korraldada. Ma saan aru, ma saan sellest faktist aru, et sul on vaja reklaamirahasid taha, et seda üritust korraldada, aga sa ei saa väita, et holy hell, nagu hakkame siin mingi celebratima mänge, kui sul on kredima pre-show ajal, lihtsalt mingi tsiklaval, parima mängukredi, ma ei tea, mängunominendid on 1, 2 ja 3 ja võitis 3. Nii, parima mängukaks nominendid on 3, 4, 7, aga, võitis 7. Aga seoses reklaamidega mulle meeldis väga see, et oli sinna vahele pandud reklaamis, andis sulle infot, kui sa tahad veipimist maha jätta. Mul nagu see on igati okei, kui sa teed ürituse ilma auhindad, et see ongi lihtsalt see, et sa kuriti teed sinna live show ja ma ei tea, ongi lihtsalt trailerite näitamise üritus, aga kui sa hakkad seda müüma, et see on hästi pidulik momenti, siis ma ei tea, tulebki mingi selline high on life stiilis trailer, kus mingi tüüp peeretab lihtsalt 3 minutit järjest, nagu ain't it. Sellega mulle nõus, et see, mis selle algus avasjool oli, et see tütarlaps ei saanud nagu mitte milleski aru, mida ta seal tegi ja kuidas ta seal oli, et vähemalt nagu nii palju austus võiks nende nomineeritavate osas olla, et ta vähemalt ütleb need nimed välja. Et nagu, jah, siis sellel tähelaks tähendad seda, et sa pead nagu reklaamida arvelt aega ära võtma. Mingi aasta vist jagati neid auvindu niimoodi, et näidati reklaami ja siis reklaami ajal kuskil taustal lihtsalt ainti kellelegi see auhind kätte tõmba tahku. Ja sa mõtled nagu, et ikkagi seda inime kutsuti lava peale, aga need, kes seda otseülekannet vaatasid, et nemad siis nagu vaatasid reklaamis omal ajal või? Midagi sarnast, jah. Okei. Okay. Ühesõnaga, pask lõppkokkuts. No, mina arvan, et videomängud kasvavad nii kiiresti, et nad järgmised 20 aastat on kindlasti veel sellistes kasvuvaludes enne, kui nad saavad aru, mis asjad nad on ja mida nad tegelikult tähendavad. Et nagu Ragnarile küsimus, kui mitu aastat on välja antud Oscareid? Jumal küll, 94 tuleb nüüd või? No. 93. Millest me räägime? Et... Need kriitika on õigustatud, aga ma arvan, et need asjad loksuvad paika. Sa saad teha, kui sa tahad teha seda nii-öelda cooliks eventiks, siis teed selle MTV Movie Awards või mis iganes. Et see on ka nagu sõike... See MTV Kids Choice Awards, kus te lima näkku lastaks. Ei, mitte see. See on juba natukene liiga. liiga. See on kõne viiendad tulevad nüüd. Aga kuskile sinna kanti. Ühesõnaga on, jah. Sõike. Aga me teeme kuulimaks oma aastamängu kaala. Jah. Jah. Milline treiler sulle kõige rohkem meeldis? Ma mäleta mitte ühtegi. Siiginalt nagu. Päriselt, seal oli päris huvitav. Ma ei tea, mis iganes Diablo 4, Death Stranding 2. Ei, ei, selles mõttes, et ma tean, et need treilerid olid seal, aga kuidagi nagu olles unesegasena vaatamas, siis see kuidagi see treilerit osa moodustus nagu mingisuguse ühtse terviku, et see oli nagu minu jaoks nagu mingi ühe videomängu treider. Okei, okay, okei. Okay. Aga see, et sul nagu, noh, seda God of War'i tänukõnet ma mäletan ja siuksid asjad, need olid need eredad hetked, aga see nagu mingit reklaamid ja see peipimise vastane reklaami ei mulle meede ja kõik üle, et mu oli nagu siuke. Kelly Viini uue mängu treider mulle väga meeldis. Kõige cringing treiler oli see, kus oli Michael Madsen, imelik. Ah, jaa, holy hell, see oli nii tuus. Tuus in a weird way, et see on nii halb, et on hea. Oota, vaid see oli, seal oli Madsen ja Kim Basinger
ja noh, Chuck Norris, Vanilla Ice, nagu kõik kõredima has been starid toodi kokku ja siis tehti GTA. No puutile ainult see, noh, noh, see tein, juhu, üks veel, kus has been netleja on. Neid, ma arvan, et neid on veel neid on kindlasti veel, jah. Kule, ma isegi tahaks teada, mis treilerit sa mõtlesid. Oota, fire. See oli isegi päris äge, jah. See on jumal. Kas... See oli nii halb, et see oli hea. No ma räägin. Nii, this is the most 90s game. Crime Boss Rocky City. Aha. Ma nüüd proovin, mingi, mida tuletaks. Lihtsalt mingi seda. Suvaline FPS, aga... Mis Crime Boss? Crime Boss. Rocky City. Issed vaata, nad olid lava peal ka. Joh, või tii. Tuus. See oli üks meelde ja meid asju. Death Stranding 2 muidugi, jah. Jätkavad selle jaburusega. Huvita, mida nad sel korral toovad letile sellepärast, et sa ei saa ju öelda, et kuule, eelmises osas üles pandud võrk on maas, mine ühenda uuesti. No teavad midagi muud tegema sel korral. Ma eeldaks. Võrk tuleb vahetada 5G vastu. Aga see Ken Levine'i uus mäng oli lihtsalt Ken Levine'i vana mäng ainult, et ta ei saa öelda, et see on vana mäng, sest see on need õigused on kuskil mujal. Aga see oli põhimõtteliselt Bioshock System Shock to the beat. Mingit võimed käeju sees ja värgid. Hades 2 oli ka äge. See on äkki tuus või? Jah, Hades 2 oli küll tuus, seda ma mäletan. Äge väga jällegi. Star Wars Jedi Survivor tundub tuus. See oli see, kus hästi kohmetu tüüp tuli ava peale ütles, et sellest saab kõige parem Star Wars. Jah, see näitleja. Jah, peategelise näitleja. Vihkis natuke nevad ja ma ei taha endale pihta lüüa. Ja ma teen hästi aeglaselt, sest ma muidu ei oska. Viimase Rick and Morty episoodi Star Wars ja paraadeel oli sitaks tuus. Võt. Ma arvan, et see oli põhimõtteliselt The Game Awards in a nutshell. No jah, selles mõttes, et nagu ma saan kriitikast täiesti aru, aga kuidagi, noh, mulle ei meeldinud see, et võibolla ei arvestatud Euroopa publikuga. Jah. Kelle aega valides. Also see on neljapäeval, nagu, no, kes vaatab öösel kell 3. No kui järgmine aasta Steam 2 välja loositakse, ma ikka vaatan, aga mõel kui lahe panem süsteem välja. Oi, blä. Ma võtsin selle teise uudise kärve. Lihtsalt need olid uudised. The Game Awards. Normaalne. Jah. Mis te vaadanud olete? Mina ei ole midagi vaadanud. Ma olen siia lõppu pannud ühe kiire sutsaka mängu ka. Aga enne veel teie viimased võlad. Mis südamel on? Mina vaatasin laupäeval Peacemakeri ära. No nii. Mulle meeldis. Mis on? See Suicide Squad'i spin-off. Yeah. John Cena'ga. Jah. Yeah. Ah, jah. Kõik nii väga äri olema. Kaks osa vist olin vaadanud sellest ja muumaksasin selle sarja. Ma vaatasin ta nagu laupäeval ära. Põhimõtteliselt otsast lõpuni, et seal nagu mingisugused kohati mingit lõpplahendused ja asjad olid sellised nagu meh, aga see Peacemaker tegelane sena ise, kuidas seal Suicide Squadis oli nagu ilge tropp, siis seal teda kuidagi nagu avati nagu nii laheda nurga alt ja siis tema see nii-öelda siis see sidekick ja tüübid, et ta tegelikult oli nagu, ta töötas jumal hästi ja siis et see, et nagu noh, et USA's on vahepeal nagu kanep legaliseeritud ja siis nad teevad seal kanepit ja siis tema sidekick ütleb, et jah, et kaks aastat tagasi ma oleksin ära tapnud sellest ja siis järgmisest seenis nad on kahekesti voodis ja nende vahel on üks mingisugune prostituut ja siis nad just olid seda prostituuti pannud ja aga siis tema see sidekickil on ikka see maske ees ja see kuidagi nagu, ta on nagu olemuselt tegelikult natukene depressiivne, aga kuidagi siuke nagu eestlastik huumor. Mis mulle nagu meeldib. Depressiivne. Eestlase puhul normaalne. Ja. Ja siis pühapäeval ma vaatasin Anduri ära. Mul olid siuksed nädala vahetused, kus laupäeva vaatad ühe seriaali hooaja ja pühapäeva teise seriaali hooaja. Andur oli... Teist on keegi näitsida, või?
Ja ma olen kõik peasin esimese osa olen ära vaatanud. Okei. Andoris on kõik asjad olemas. Et nagu ta tegelikult on hea, aga siis kui sa võtad, nagu kui see viimane episood on, kus siis nagu kõik need tegelased põhimõtteliselt tulevad ühte kohta kokku, siis kõik tegelased ära unustanud. See lihtsalt nagu kuidagi... See on karm kriitika, kui sa oled seda järjest vaadanud. Jaa, aga see on nagu, et miks ta on? Ah, kas see oli see tüüpe? Ah, see vist oli see tüüpe. Et kuidagi nagu... ta on siuke hästi kulgev, kuna seda tegelikult tempo on aeglane. Nagu minu mõelest nendes viimastes Star Warsi asjades üldse on tempo aeglane. Sest ma hakkasin seda Boba Fette nüüd vaatama, seal on kõik juba aeglane tempo. No jah, see on ikka piinlikult aeglane. Juus halb seriaal ka muidugi. Siis ei Boba vaata. Fett või? Või Andor? Jaa, Boba Fett siis. Boba. Okay. Üldse korda. Välja äratud teatud episoodid, muidu üldse korda ei leinud. Aga kuidas sa nagu eristaksid seda Andorist? Andor on väga tõsine. Ja vaatab seda maailma hoopis nagu teise nurgalt. Ja ta vaatab seda täpselt selle nurgalt, mille võibolla Lukas ise kõik need aastat kümned väga ei otseselt seda nagu ei teinud. Ma on täpselt otses mõttes selle Tony Gilroy, kes on ise veenud, et ei ole mingi suur fänn ega fanat. Ja tundub, et Star Warsile ongi vaja inimest, kes ei ole fänn ja fanat. Dave Filoni, ma saan aru, et on suur jumal, aga ta on üks suurimad fänne üldse ja kogu kirjutab ümber oma enda loodud. Aga Andor on tehtinud inimese poolt, kes ei ole fänni ja kes on väga hea tsenarist ja ta avab seda maailma hoopis üks nurga, et mis tunne on elada fasistlikus riigis, fasistliku võimual. Universumis. Täpselt universumis, noh. Ja keerum siis tegelikult nagu välja näeb. Kes on see väike inimese, väike mutter, kuidas süsteemid töötavad, millised illusioonid töötavad, et ma ei tea, saadikud arvavad, et nad kuskil liigikogus otsustavad midagi. No ei otsusta, me teame, et ei otsusta, aga neil on illusioon säilunud, et nende rikkus tähendab midagi, tegelikult ei tähendab. Ja kas või see vangla teema? See vangla teema, see oli tuus. See oli tuus. Ja see tuligi see hirmutav aspekt välja, mida tegelikult sellises imperialistlikus, fasistlikus võimu juures on kõige jubedam, et inimelul ei ole mingit väärtust. Seda Andor toob väga hästi välja ka. Ma olen selles osas nõus, et tsenaarium oli väga hea. Need keskkonnad olid väga lahedad. See Andor on nagu tehniliselt väga hästi tehtud. Aga kuidagi nagu... Lihtsalt kui sa võtad nagu selle viimase episoodi või nagu need viimast episoodis, see lõpplugu on või see lõpplahendus seal. Ja lihtsalt kui sul tuuakse kõik need tegelased sinna kokku, et siis mõttes, et ma elasin tegelikult ma ei elanud peategelasele kaasa, aga mulle meeldis jälgida seda, millistes olukordades seda satub. See oli nagu huvitav, need keskkonnad olid huvitavad, aga ma ei elanud peaosanele selle kaasa, kui temaga midagi sitest läks, mul ei olnud nagu, et pisarna. No see võib-olla seda rohkem teistele kaasa, et Ega ma ei elanud seal mitte kellelegi kaasa, seal oligi pigem see, et ma nagu nendest tegelastest oli suva, aga nagu see, kus need tegelased olid, see keskkond, see tegevus ise oli tuus, aga need, kes seda tegid, see oli mõtetav. No mina ei ole nagu elas nüüd, kui see Stellan Skarsgårdi karakter, Luthen, väga huvitav karakter, räägid elasin talle kaasa. Okei, Andorile võib-olla endale mitte. Ta on nagu kiirules, kui sa oled Rogue One'i näinud, sa ju tead, mis temast saab selles mõttes. See on lõpetatud peatuks selle karakteri mõttes, sa ei tead, kuhu ta välja jõuab, see võlu on nagu ära võetud, sa tead, kes inimene juba on, kui sa oled enda asju näinud. Aga siin kõik need kõrvallood, tema see ema lugu ja mulle see lõputaks ikka väga korda, kui see ema hologramm hakkas selle inimese üles putsima, et jõuab seda võitama. See oli tuus ja sellega mulle nõus, et see, et kuidas nagu pritsiti vahele seda ema nii-öelda mässumeelsust ja asju on ja aga näiteks nagu Rogue One'i ma ei mäleta absoluutselt enam. Et see, et ma... See oli see tuus heli. Mis heli? Me ei oska seda imiteerida, aga... See oli see, kus planeet lõpuks õhku lasti või? Ja, juu siis. See on ainus esimese mäletmine sellest. Igal juhul, et nagu peale Andori lõpuni vaatamist ma hakkasin googeldama, kuhu see siis nagu selle sündises timeline'is asetseb. Et ongi, et kus on siis Boba Fett, kus on Mandalorian, kõik nagu tsiuksed asju. Ja siis ma näen, et jah, et okei, et see on nagu põhimõtteliselt nagu seotud selle Rogue One'iga ja siis öeldakse ka, et nagu sisuliselt, et kuna näitle on ka sama ja
aga näiteks no, ma aiman, mis seal Rogue One'is oli, kuigi ma olen näinud Rogue One'i. Et nagu mis sellest tegelas kujus sealt saab. Mm-hmm. Okei, okay, no... Ma saan siin kriitikast aru, aga Ander, et mina loen ühes kõige paremaks Star Warsi nüüd live-action seriaaliks, mis see üldse imelik lause, sest neid seriaale on ju palju. Mandalorian ei meeldinud sulle või? Ei, ta on parem kui Mandalorian, absoluutselt. Ei, mulle meeldis Mandalorian, aga ta on parem kui Mandalorian. Võtta, aga tegelikult ongi, meil ongi kolm seriaali nüüd hetkel. See üks on meil tulemas, see naise avan, et Ashoka seriaal on tulemas ja kõik üks asjad, et aga kolmest seriaalist, mis on tehtud, Andor on endas kõige parem, sest on kõige vähem Star Wars. Aga üks on ju veel see... Kenobi või? Jah. No, Kenobi oli ka. Kenobi oli väga hea fänni toode, ütleme nii. Kui sa oled räigi fänn, siis Kenobi on sulle tehtud. Räigi fänn? Probleemid. Aga sa nagu Boba Fett üldse soovita siis või? Boba Fetti soovitakse nüüd sellepärast, et kui sul meeldis Mandalorian, siis on... Ja kui sa oled selle tegelase fänn viski pärast, keda sa nägid kaks sekundit algu pärast trilogias. Jah. Yeah. No aga see on ju tema võnu. No jah, pigem sa fännad nagu on või Django Fett ja tema siis nagu isa ja kõike seda, et seda tausta fännad, kui seda karakterit ise. Ei, sa fännad seda karakterit sellepärast, et sa nägi seda originaalis ja ta nägi nii tuus välja. Sealt see kogu see asja algus saigi. Aga Boba Fett siis võis kiivri peast ära võtta, aga Mandalorian ei võtta. Jah, sest Boba Fett on lihtsalt mingi tüüp. Ta on Bounty, okay. Bounty Hunter. Jah. Aga Mandalorian oli ju ka Bounty Hunter. Jah, aga tema on selles iidses kultuses nagu Mandalori esindaja. Jah, okei. Et sul on, nendel on mingi vahe sees, et kas sa oled räigi kultuse fänn või mitte. Mm-hmm. Või oled lihtsalt tüüp, kes kannab sellist kiivrit. Jah. Aga ei, Boba Fetti võib vaadata küll, aga ta lihtsalt kvaliteet langes päris kiiresti. Mm. Mitte nagu, seal on nagu loo kvaliteet ja loo ütlustuskvaliteet ja seal olid nii kuufid asjad sees ka, mis on tõnud, miks seal on suksed seinid sees ja olukorrad sees. No mina olen praegu Boba Fetti võibolla mingi kolm episood ära näinud, neli. Palju seal on neid kokku? Kaheksa, okei. Okay. See on väga legendaarsed seenid olukorda küll, eriti kui sa oled fänn. Jällegi, see on väga palju ilusat neile, kes on nagu fännid, kes sa vaatad läbi kõik Clone Warsid, kõik Rebelsid, kõik asjad, mänginud, kõik. Nende jaoks on seal väga palju ära tundnud. Ma ei pea ennast Star Warsi fänniks, aga mulle nagu istub see, kui mul on siukse aeglase tempoga asi käib taustaks praegu. Mm. Et noh, ta käi taustaks, et ma ikkagi nagu vaatan seda, aga kuna ma teen kodus hästi palju trenni, siis lihtsalt ongi, et nagu teed antleid ja sul nagu suunad oma pilku kuhugi. Boba Fett selles suhtes on hea sari, et ta räägib jah lähemalt sellest tegelasest. Mitte see, et ta lihtsalt eksisteeris, sul episood 5 ja 6 äkki või 6 või mis iganes episoodist oli. 5 ja 6. Aga ta ma nägin meie kuuedas, sorry. Tegelasena tundub suht mõtetu, nagu siuke sita pea. Jah, võibolla, jah. Ega ta ei peagi nagu hea inimene olema. Mis on meil point kogu selle asja järjest, et see Star Wars universum on niivõrst suur ja lai, siin saab nii palju erinevad asju nagu seriaalidele teha, et see kõik pea olema. Luke Skywalkeris kindlasti 10 hooaeg. No sa võid minna mingi 10,000 aastat minevik, kui teed sealt. No sa võid 5,000 aastat minevik, kui sa võid tulevik, kui minna. Kõik asjad ei pea olema Skywalker ja jumal tänatud enam ei ole nagu lihtsalt. See suurim nagu plus, mida Disney tegi, oli see, et ta keeres nii suksis sita kokku, et mitte keegi taha Skywalkerit, mitte rohkem mitte midagi kunagi kuulda ka. Ja tänu sellele, et sa viisid lati nii madalale, on kõik uued asjad tunduvad meisse teha. Aga sa siis nagu pead nagu Skywalkeri filmi sellel silmas või? Ma pean silmas kogu seda triloogi, mis Disney tegi põhimõtteliselt. Okei. Okay. See oli suht... Kas sa triloogi all mõtled seda, mis siis oli see... Issand, mul ei tule meelda kiilt. Nii, triloogi. Force Awakens ja need ülejäänud kaks. Ja siis Force Awakens oli nagu põhimõtteliselt tänapäevane neljad osa riimik. Aga see oli nagu, see oli enam-vähem õigustatud juba. Või noh, veel. Kas oli? Ma nendest uutest asjadest olen ainult Rogue One'i näinud, et ma ei tea üldse, millest räägite. Rogue One on nende kuue ja kolme filmi kõrval ikka väga hea. Han Solo film on nii, miskal sulle ikka on.
aga Rogue One on, no kohe näed, sama inimene, kes Andorit, nagu Andori taga on, on seda teinud. Hästi kirjutatud, hästi arendatud, hästi lavastatud, pikk on nagu suurepärane selles juures. Igatahes tõmbaks joone alla, teeks lõppu veel kiire. Kähkuka. Sten tunne laua peale. Maadleja või mäng on selle mängu nimi, kus mul on siin 12 nime ja tahan teada, kas nad on pärit maadlusringist või videomängust. Segaduseks olen märkinud siia maadlejate päris passinimed, mis tähendab seda, et juhul kui keegi teist on niivõrd julge ja tark inimene, siis tal on võimalik teenida boonuspunkt selle eest, kui ta ütleb, mis ta maadleja nimi on. Kas meil on see tiimine või individuaalne? Individuaalne. Okei. Nii. Kas te olete valmis? Aga kuhu pornostaari teid? See kord ei ole pornostaari, võibolla järgmine kord jälle. Aga iga kord ei saa ka hakata kohe sellega priiskama. Nii. Alustame esimene nimi. Matthew Frederick Riddle. Mäng. Pakuks ka, et mäng. Allan, sinu pakkumine. Maatleja. Allan on nii entukas. Allan võiks olla entukas sellepärast, et ta vastas õigesti. Matthew Frederick Riddle on tõepoolest maadle. Kas sa tahad proovida boonuspunkti ka? Ei taha. Tema maadleja nimi on Matt Riddle. Kui originaalne. Jah, vägagi. Nimi nummer 2. Howard Buckshot Holmes. Maadleja. Mina ütleks maadleja. Ma ütlen ka maadleja. Kõik te ütlete valesti. Howard Buckshot Holmes on videomängu tegelane. Mad World. See on see mustvalge mäng Nintendo Wii peal. Või enne, mustvalge ja punane, sest verd on näiste palju. See nägi sitaks lähe välja. Ja, nimi number 3. Michael Sean Hickenbottom. Ma ütlen, mäng. Mäng. Allan on veel järgi, on ju. Mõtled. Mõtleks, maad läheb. Su intuitsioon ei peta siin taaskord on tegemist maadlejaga. Kas sa tahad proovida päris nime? Michael Sean Hickenbottom kasutab maadlusringis, tähendab kasutas nime Sean Michaels. Nimi number 4, vabandage, kui ma valesti hääldan, Miguel Cavallero Rojo. See võiks videomäng olla. Ma ütlen maadleja. Mul on punkti vaja. Mäng. Ragnar ütles mäng. Andri ei saa seda punkti, sest Miguel Cavallero Rojo on Tekken 6 tegelane. Ma ei teanud seda. Ma mõtlesin, et see on mingi Far Cry 6 tegelane. No võt. Sama teeb välja. Nii, nimi number 5. Holly Summers. Oot. Maadleja. Ma ütleks, et videomäng. Miks see ei tuttavad? On küll, jah. Mäng? See on tõesti mäng. No More Heroes. Kui sul on nagu kas üks või teine ja siis sa ütled kõik valesti, sa tegelikult teadsid õigid valesti, sest see on nagu juhus alusel vaata. Nimi number 6, Rinoa Hartilli. Maadle. Mäng. Andri katkestas enda striigi, see on tõepoolest mäng. Rinoa on pärit Final Fantasy 8. Nii. Pole veel mänginud seda. No vat,
oleks mänginud tänaseks, oleks jäänud. Ja see on see, et mul ei, ma olen alles kolmanda juures. Nimi number 7, Franklin Roberto Lashley. Maatleja. Mäng. Andri viigistas Ragnariga, see on maatleja. Kas te tahate pakkuda päris või maadlus nimeda? Kas see päris nimi oli? Franklin Roberto Lashley. Siin on kiiruse peale. Frank Bro. Mingi bone breaker väesi. Frank Bro. Ei ole. Bobby Lashley. See nimi on tuttav. Nii, kaheksas nimi. Colby Daniel Lopez. Ütaks videomäng. Kõik need Lopesid tahaks maadleks panna. Maadleja. Jätkate viigi seisus, tõepoolest on maadleja. Mis te arvate, mis ta päris maadlejus nimi on? Laevu veel kuuest. Colby Daniel Lopez. Ütleks, et ta on mingi see crack hole. Amazing Colby. Skull Crusher. Me oleme sellest ajastus tegelikult ammu väljunud, kus Skull Crusher ja sõgust asjad oli see nimedeks. Igav. Colby Daniel Lopez kasutab sellist nime nagu Seth Rollins. Ja me oleks ju pidanud tulema selle peale või? Jaa. Ei, see ongi selle, et kas sa tead või siis lihtsalt pakud nagu oli Matt Riddle ja sõgust asjad. Üheksas nimi Demi Bennett. Mäng. Maadleja. Allanil on õigus, see on maadleja. Kas sa tahad nime pakkuda? Demi mun mingi, ma ei tea. Mingi bunny hop on. Bunny hop. Rea Ripley on maadlusnimi. Aga kui ta on mängus olnud, kas tähendab, et ta on mängutegelane? No nad on kõik olnud maadlusmängus, aga see ei loe. See ei loe. Mina sa mõttes, kui nad loe vastus on õige vastus. Ei, see ei lähe arvusse. Ära meilita ennast. Ärme nüüd lasku sinna. Kümnes nimi, Ruby Malone. Mäng. See ei kõla enam, et see maadle ega mäng pole, aga okei, mõtlen maadle. Võtaks mäng. Mäng. Selline mäng nagu wet. Oota. Okei. Ruby Malone on tegelase nimi, mängu nimi on wet või? Jah. Wet Ruby Malone. Nimi number 11. Muhammad Abdul. Maatleja. Videomäng. Mäng. See on mäng, aga siin on ka boonus küsimus. Mis mäng? Jah, teoreetiliselt on see ka see või tegelikult, kui sa tead, mis mäng see on, siis sa tead, milline on see kolmas meedium, mis samuti võiks siia sellesse vestlusesse siseneda. Maadle ja mäng. Ja veel üks asi. Seriaal, jah. Teoreetiliselt on teil õigus, aga ma tahan täpsemat vastust. Mis seriaal või? No jah, see annab sulle vastuse, mida ma tahan. Teleseriaal. Netflix seriaal, HBO. HBO Max. Arvan, et see on mingi siuke, ma ei tea, inglise krimisari. Oota, kas Ragnar ütles ka midagi? Ta ei saanud, vastas valesti, ta ei saanud. Jah, ma tahan lihtsalt teada, mis ta arvab. Ei, tal ei ole õigust. Ei ole küll, aga mis ta arvab? Ma ei arva midagi, eks juhuks. Okei. Ta puudub. Muhammad Abdul pärineb sellisest mängust nagu Jojo's Bizarre Adventures All-Star Battle R, ehk siis ta on Jojo's Bizarre Adventure tegelane, ta on anime tegelane.
Eks siis mu esialgne pakkumine, mis ilmselt läks mingi, mille iganus jutu taustale kaduma, oligi see, et ma pakkusin anime. No saab oleks punkti nii kui nii saad. No jah, aga lihtsalt ma tean, et mul oli õigus. Jah, see sul selles mõttes on see, jah, jah. Sa oled rahuliku südamega magama. Võid sellega leppida. Viimane nimi. Monty Kip Sopp. See ütleks küll, et on maadleja. Ma arvaks ka, et on maadleja. Mäng. On mäng, jah. Maadleja. Kurat, Ragnar sai lõpus pursiga nii räigelt põskena. Kas te tahate pakkuda ka, mis ta nimi võiks olla? Loe uuesti see. Monty Kip Sopp. Shit Shop. Ei ole suks nimest. Iron Fist. Peaaegu. Billy Gunn. Billy Gunn. Billy Gunn, jep. Palju õnne, sellega on maadleja mäng sel korral läbi saanud. Tänaseks võitjaks on Allan 9 punktiga. Andri tõusis teisele kohale 6 punktiga ja Ragnar jäi kolmandale kohale 3 punktiga. Ilusad vahed, väga hästi välja mõõdetud. 369. Võt, selline oli saada, jätke teie alla kommentaaridesse, milline teie tulemus oli mängus maadleja või mäng. Kohtume uuel nädalal. Tšau! Hääletage vahepeal mängu poolt ka. Tšau! Hääletage!